nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksate dam hi, nong piak thuphate dam cihtakin a dam hi. Ci thei nai dia guai. A tawpna khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksate dam hi, nong piaksa thuphate dam cihtakin a dam hi. Amen. Topan i bangkimah a dam ngiat dingin a thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. I kha hong dam ciangin ah i lungsim hong dam a, i lungsim hong dam nak leh i pumpi taksate zong hong dam in ah, i thahat in ah, halleluiah, i neihsate zong hong dam in ah, hong khangkhang in ah hong pung lel hi. Amen. Tua dingin ah Topan amah kha tha hong guan hen la, thupha hong pia ngiat ta hen. Kal khat sung tawntung Topan pawlkhatte haksatna tuamtuam ahi zong mate, dahna kahna hi zongin ah natna satna a thuak pawlkhat om kha ding a, tua sung panin ah Topan ei teng kem in ah ama huang sungah hong puak kik, hong kai kik, ama hoihnate tawh hong tuam den i Topa min i phat ngiat hi. Topan mimal kim hong ompih ngiat ta hen. Tuni in ah i simkhop ding Lai Siangtho Roma lian 5 a neu 1 panin ah 11 hi ding hi. Roma lian 5, 10 ah. Thupi mahmah hang ei. A diakin ah zingsang thungen labang tai valval mate, i musuak pipi phial zongin ah i Topa hehpihna le Topa hoihna hi ngiat hi. Amen. Khai le i muh le kituak thei penin ah simkhawm ding hi hang. A thulu pan simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian tawh kipawl khinta. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilemkikta i hi hi. Amah hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngahkhawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cihleh haksatna i thuak zawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisak ahihna thu i thei hi. Pasian in eite tungah a hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guang ahih manin hih lametna in eite hong lungkiasak ngei lo hi. Eite cimawhin i om laitakin Pasian hoihsak hun in ei migilote adingin Khrist hong si hi. Mihoih khat adingin a si ngam a om kha ahi zongin thukham zui zo mipa adingin sih ngam nading a thu haksa mahmah khat ahi hi. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zawkan lai ding hi. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin ama Tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khinta i hih manin Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zawkan ding hi lo ahi hiam? Tua teng bek hi lo lai-a Pasian tawh hong kilemsak i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tungah i nuam mahmah hi. Amen. I nuam hia leh eite tang dingin ah hong kipiakhia, a nuntakna hong pia i Topa Jesu Khrist tungah lungdam ko ding. Jesu aw, nuam mahmah ing, ci ni, khat, nih, thum. Jesu aw, nuam mahmah ing. Amen. Tuni i sim i Lai Siangtho pen Paul lui in a diakin ah ei thu-um mite sungah gupngahna sungah mate khamuanna i neih ding hong deihsak ahih manin ah limtakin ah hong na genna ahi hi. A diakin ah Rome a lian 1 panin ah 6 ciang i et ciangin ah Paul in ei thu um mite i, bangci dia, gupkhiatna hanga i ngah hehpihna, hotkhiatna, ahih kei leh diktanna, Pasian tawh kipawl theihna pen hong limgen mahmah hi. 7 panin ah 15 ciang bang i et ciangin ah ei thu um mite i gamtat zia ding, i kampau zia ding, mite adingin ah khuavak ahi ding, ci banga al ding le i nuntakna tawh i gamtat ding, i kalsuan zia ding hong na limgen mahmah hi. Tuni i simna Rome a lian 5 a neu 1 panin ah 2 i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, upna hangin ah Pasian tawh eite kipawl khinta ahihna, tua upna hang mah in ah eite in diktanna, halleluiah, eite sepna hang ci lo, piakkhiatna hang zong ci lo, i hanciamna hangin ah biakinn i paina, i kalsuanna hang ci lo in ah i upna hang bekbek tawh Pasian i diktansakna, Pasian tawh kipawl kik theihna hong ngahsak ci hi. Halleluiah. Bang hangin ah khat veivei ciangin ah ei lunghiang thei, ahih kei leh khamuanna nei zo lo kisa hiam cih leh, tua Pasian itna le Pasian hehpihna i tel loh man hi ei, ute naute. Tua upna hangah i ngah a beisa in ah Pasian galte ci hi. Pasian langte mate, Pasian tawh kipawl thei lote hi a. Ahi hangin ah Pasian in a Tapa Jesu Khrist eite adingin ah hong pia, eite thuak tang ding teng, eite sih tang dinga a Tapa hong piakhia. Tua a Tapa Jesu Khrist hong kipiakkhiatna le amah hong sepnate i upna hang bekbek in ah Pasian tawh kipawl kik theihna. Halleluiah. Pasian kiang pan diktanna, sianthosakna. Halleluiah. Eite i hanciamna hanga, eite kisiansuah zawhna hanga sianthona hi lo a, Pasian i hong piak Jesu i hong sepsaknate i upna hang tawh eite diktanna, Pasian tawh kilemkikna, kipawlkikna a ngahte i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua upna hang mah in ah eite in Pasian hehpihnate a ngah hi hang ci. Pasian tawh a kilemkik thei, Pasian tawh a kipawlkik thei. Tua upna hang mah in ah Pasian minthanna tawh, Pasian tawh minthanna a ngah khawm dingte hi hang ci-in ah na gen lai hi. Halleluiah. Upna ciang bek tawh a khawl hi lo a, tua i upna hang mah in zong eite Pasian tawh a minthang khawm dingte hi hang. Halleluiah. Ni khat nite eite i nuntakna bei a, si a, Jesu minthanna pumpi tawh a thawhkik mah bangin ah eite zong tua bangin ah a thokik dingte hi hang. Tua upna hang mah in ah eite in lametna hong nei theisak ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A neu 1 le 2 i et ciangin ah Pasian hehpihna hangin ah i ngah tua lametna upnate le Pasian tawh ni khat nite eite in minthanna i ngah khop nadingte hong na limgen mahmah hi. Tua ahih manin ah i Khristian nuntakna sungah tua minthanna, ahih kei leh Pasian tawh kimuh kik nading om lo hi leh i thu upna pen a mawkna ahi hi, ute naute. I lametna a mawkna ahi hi. I upna pen a mawknapi hi ding a. Ahi hangin ah ei thu um mite in i lamet pen ahih leh tua leitungah i nuntakna ciang bek hi lo a, tua leitung khit ciangin ah i nuntakna ni khat niteh kisi tek ding a, tua khit teh tawntung cih om lai in ah tua ah eite i Topa Jesu tawh a kimu ding. Halleluiah. Maitangah a kimu dingte. Tua ahih manin ah Paul in eite damdam in ah Khazih lim le mel a sun toto ci hi. Ni khat khit ni khat Khazih tawh kinai semsem. Halleluiah. Vangam tawh kinai semsem. Leitung pau le sih nading tawh kinai semsem. A hiang kha thu ah Pasian tawh kinai semsem. Khazih lim le mel a sun toto ei thu um mite i hihnate a thakin a khatvei kiphawksak nuam hi hang. Halleluiah. Khatna ah i et ciangin ah bang ci hiam cih leh i upna hangin ah Pasian tawh kipawl kik khinta i hi hi ci. Halleluiah. A kipawl kik ding ci lo hi. Kipawl khinta ci. I up manin ah Jesu hong si pan ding hi lo a, Jesu tuma kum 2000 ma pekin ah a nuntakna hong pia khinta. A sisan hong bua khinta hi a, en i up nak leh ei a suakta khin. Halleluiah. A gualzo khin. Pasian tawh a kipawl khin. A kipawl ding cih bang hi pan lo a, a kipawl khinta. Pasian hotkhiatna a ngah khinta ahihnate Paul in ei thu-um mite sungah khamuanna i neih mahmah ding hong na gen ahi hi. ZIV sungah tua upna hangin ah eite in diktansakna a ngahte hi hang ci. Halleluiah. A neu nihna i et ciangin ah bang na kimu hiam cih leh, tua upna hang mah in ah Pasian hehpihna sungah eite a tung hi hang ci. Eite hanciamna le eite paizawhna, eite i piakzawhna tawh tua hehpihna sungah a kitung hi lo in ah, tua upna in ei tua hehpihna sung hong tunpih ci hi. Halleluiah. Tua i Topa hehpihna muang ngam ding hi hang, ute naute. Ama hehpihna sungah kingam ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tua Pasian i upna pen gupkhiatna, hotkhiatna hi in ah, tua hotkhiatna pen Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei mihingte lam pan hi lo in ah Pasian ahi hi. Amah hong hehpihna hang ahi hi. Tua ahih manin ah tua hotkhiatna in eite sungah bang hong pia hiam cih leh, i sungah nopna, rejoice cih, tua sungah daihna, nopna, suahtakna hong tunpih, hong pia ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na upna in nang hong suaktasak takpi hiam? Nopna, daihna hong pia takpi hiam? Kisilh leteh na upna a man le a man lo hong tel, hong kilangsak ding ahi hi. Tua Pasian i upna sungah Topan nopna, daihna eite sungah hong guan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i Topa muang ngam ding hi hang. Na lungkham hunah, na dah hunah, eite pen Pasian i hotkhiatna a ngahte, Pasian kiang pan hong pai tua hotkhiatna a san, a sangte ahih manin ah, tua hotkhiatna sungah lungdamna, lametna le Pasian vangliatna a ngah khinte i hi hi ci-in ah khatna le nihna na na gen hi. Thumna le lina i et ciangin ah bang, thumna pan ngana ciang i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Pasian i minthanna le tua Pasian i minthanna mahmah pen zong i sih khit nungah a minthang ding, Pasian tawh mate, a minthang ciang ding bek hi lo a, tua i nuntakna present mate, leitungah Pasian tawh a minthang khawm ding, mite nong muh teh Pasian hoihna a mu dingte i thupna sungah ei Topan hong deih ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua banga Pasian tawh i minthan khop theih nading, ahih kei leh Pasian pahtakna i ngah theih nadingin ah haksatna tuamtuam, khat le khat i haksatna kibang lo ding a, a hiang tua haksatna tuamtuam i tuah hun ciangin ah hong lungdamsak veve ding ci-in ah Paul in na na gen hi. Philippi sungah zong bang ci hiam cih leh Paul in, note lungdam un, kong cih kik in ah ci hi. Na lungdam un ci-in ah lungdamna thu na na gen ahi hi. A hiangin ah amah i nuntakna le a laigelhna i et ciangin ah thong sung panin a na at hi-in ah a lungdamhuai lo dinmun ahi hi. A hiangin ah hih leitungah i nuntakna hangin ah i lungdam ding hi lo a, Jesu Khrist hong hotkhiatna, tua Jesu Khrist i sungah nungta ahih manin ah lungdam ding hizaw hi ci-in ah hong na gen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I tuah haksatnate hangah lungdam ding hi lo a, i sungah Khazih nungta, Pasian hehpihna ngahte, hotkhiatna ngahsate ahih manin ah bangbang haksatna, dahna, kahna i thuak phial zongin ah tua sungah Topa mah en a i lungdam veve theih ding i Topan eite hong deih ahi hi. A neu thumna ah bang na na gen hiam cih leh, haksatna i tuak laitak nangawnin i lungdam veve hi ci. Haksatna hangah lungdam hi lo in ah, tua haksatna sungah Topan hong ompih ahih manin ah lungdam theite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Thu-um mite in haksatna thuak, thu-um lote, dawi biate nangawn haksatna thuak a, a hiangin ah amau lungdam thei lo hi. Bang hangin ah ei thu-um mite lungdam thei veve i hiam cih leh, tua Jesu Khrist hong hehpihna hang ahi hi. I Topa Jesu hangin ah i sungah hong teng tua Kha Siangtho hang ahih manin ah tua haksatna i tuah nangawn in ah a lungdam theite i hi hi. Tua ahih manin ah tua haksatna in eite bang hong tunpih hiam cih leh thuak zawhatna hong piangsak hi ci. Tua ahih manin ah pawlkhatte thuakzawhna a nei mel lote pen haksatna a tuak ciangin ah amau thuak zo lo manin ah phun maw, ahih kei leh mate, amau a dingin ah gentehna bangin ah cina ngei lo khat pen cingnatte a lutang na ciang khawng pen amau a ding nasia mahmah ta hi ve mate, gen bel a hong nei ding ahi ve. Ahi hangin ah cina na khat pen lutang nat gilnatte pawl pen amau a ding maina mate, gen nawn lo. Bang hang? Na na tuak mun lua haksatna mate, Sia Do Khup a gen mah bangin ah khah tam lua thak nawn lo a cih dan ah. No namsia lak khawng na om ngei uh hiam thei lo. Kei bang Yangon ah niangtui sai khat a na ka sep lai Malaysia kong pai ma, Myodagon ah Bobo Min Laphei Sai cihna na sem man kai ve. Ina kum lang dektak ka lupna inn sung khempeuh ah sual le sual kikal ah namsia tai ziahziah hi mai. Kawm ah namsia tai. Ko bang lum thei lo ka hih ciang ka nau tawh inn mai ah platform lampi gei lian ah hih bang hi a laidal sahte, laidal jet paper te pha in ah lum ziau mai e. Namsia tam lua i ciang a. Ahi hang tua ka seppih lawmdang Kawlnote pawl pen namsia lakah lum lel phawk vet lo, awlmawh vet lo e, lamdang mahmah. Bang hang hiam cih leh amau tua teng pan na na khangkhia a hiam bel te na om ahih ciang amau a ding haksatna hi nawn lo na namsiate pawl mate. Bang hang? Na na thuak mun lua. En namsia pet cih khong thuak ngei lo i ci a, hong pet nai lo i ci tung kah pen zia kei ta e mate. I muh bek zong i ci zia zo e. Bang hang? Thuak ngei lo i hih mana. Tua ahih manin ah haksatna in bang ci hiam cih leh thuak zawhatna piangsak hi ci. Pasian in ama a dingin ah khat teitei ah hong zat nading, ahih kei leh hong laptoh theih nadingin ah eite in haksatna, picinna, maturity a cih picinna i tun theih nadingin ah tatna, ahih kei leh sinna Topan hong neisak ahi hi. Pasian in ta taktakte thu hilh ci-in ah Lai Siangtho Late sungah na gen a, ahi hangin ah dan pia lo hi. Kuate dan pia hiam cih leh a ta ahi lo teng dan pia hi zaw hi. Ahi hangin ah ta taktak hihte pen a pil nading, ahih kei leh Pasian lamah hong naih nading, Pasian vangliatna le amah itna a tel semsem nadingin ah thu hilh ahih kei leh sinsak. Gentehna in ah naupangte bang hang sang kikahsak hiam cih leh haksa sa mahmah, zingsang thawh khong, laisim khong, homework khong haksa sa mahmah. Tua haksa sa mah pen a haksa lua ahih leh sim dau, sang zong kah nawn dau kici lo ahi ve. Kikahsak teitei, bang hang? Hong picing a, hong pil semsem a. Halleluiah. Mi hoih, mi manpha hong suah nadingin ah haksa ta leh tuate a kinawksak ahi ve. Tua ahih manin ah ei thupna sungah i Topan Peter gen mah bangin ah nawizu panin ah khangham dongin ah eite a picing toto dingin ah hong deih ahih manin ah haksatna tuamtuam Topan eite hong nawksak hun om zel, hong sinsak hun om zel. Leitungah Jesu hong pai lai-in ah amah nungzuite mahmah zong mate, huihpi tuihual lakah haksatna thuaksak zel, gilkialna thuaksak zel, mite i simmawhna hi zong mate, mite i kona khong thuaksak zel in ah, ahi hangin ah Jesu om nawn loh ciangin amau na yincet mahmah ta ahih manin ah mite i thahlup nangawn a kidawh ngam dinmun nuntakna hong tung mawk hi. Nungzuite nuntakna i ette a sih dante uh pen style khol lo ei ve. Pawlkhatte kibungbukhai, pawlkhatte singat tawh ki-at, pawlkhatte sathau tawh kisol, pawlkhatte a si dinga Patmos tuikulh ah kikoih cip. Bang hang tua zah dongah amau si ngam in ah thuak ngam hiam cih leh Pasian in amaute a ompih lai nangawn in ah haksatna tampi tak na na phusak ahih manin ah thuak zawhatna piangsak. Halleluiah. Tua ahih manin ah haksatna na tuah simin ah phun lo ding hi teh. Topan deihna khat nei, na level hong ngap nuam maw, ahih kei leh hong picingsak nuam maw, deihna khat nei a nang haksatna hong phusak ahih manin ah phun kei in. Topan hong tawsat zong ci se kei in. Topan deihna khat nei, bang Topan nong sinsak nop bang ahi tam, nong gen nop bang ahi tam ci-in ah thu ngen zaw in. Topan hong telsak leh tua na haksatna pen hawmthawh ding na hi ve. Halleluiah. Laihpuai bang ngen lai ding na hi ve. Halleluiah. Bang hang? En a result thei ta i cianga tua haksatnate sungah kilungdam zo veve ding hi ci mawk hi. Tulaitak nasep a diakinah Malaysia i tun cil khawnginah nasep pen baih lo. A nasep baih lo hi lo inah pau le ham kithei lo, gamtat luhek zia kithei lo. I sepna khat peuhpeuh a thak, i muh zong a thak, i vanzat zong a thak, na khempeuh i a ding sinna a thak vive hi maninah baih lo a. A hianginah tuapi mah ni khat khit ni khat sem toto a, a kum banga i septe tua teng pen mitsihsa bangin a kisem thei phial hi. Kei bang Malaysia ka tun cil lama ka nasep pen bang hiam cihleh hih Snowflake ah nasem inah hih Taiwan desserts te bawl inah bal khawng kawkai khawng uan inah tuate pen deihtak cikhum tawh, maida powder vui tawh deihtak gawi inah tua khit ciang nuai inah hual le ken ka ualte bang tawn ka lamsang sau zaw ual thei kai ve. Ka boss te bang lamdang sa lua man bang zaih ke. Tua pen khat bek hi lo. Tawn nga tawn sagih pan dana saupi taka sabuai tawn dima ual thei a pi 6 bang a sau a. Inah tua pen i ual khitte hi tantana temta sau pi 2 2 pi 3 3 a sau tua deihtaka tan inah hi ciacia phasak inah tuisa minute 2 khawng kiuan e. Ka cihnopna bang hiam cihleh na khat peuh i sep tung pen baih lo ahi ve. A hiang semsem le a kum bang i sep cianginah kei bang mitsihsa ual ta e. I sepsep nisima sun tawh zan tawh ci ding hiam zingsang tho tua sem, sun an ne tua sem. I kisil le an nek lo sia a ki ya tara bawl cina mate kawkai bal ai kei le nam thum khong mate ual le tua teng laihlai a ual ciatciat ai cia mitsihsa kiual thei mai vaw. Tua i cia boss te nangawn lamdang sa. Amau khat zong pen pi 2 sau a ual thei lo. Ken pi 6 sau a tawn 6 6 tawn 7 gige ual thei lel kai ve. Bang hang hiam cihleh nisim i sep ai cianga siam lua ta hi lele. Tua nan mah inah haksatna i tuak cianginah Topan tuate sungah eiten thuak kei kai-a ci ngiat. Halleluiah. I om nak le Topan ama hoihna hong musak pelmawh ding ci hi. Tua ahih maninah tua thuak zawhatna i neih cianginah thuak zawhatna in Pasian pahtakna, Pasian phatna, Pasian hoihna hong musak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna khat thuak inah a laisa nuam kei lua haksa lua cia na khawlpa na taisan le bel kuaman hong muang lo ding ahi ve. Na boss ten zong deih lo mai ding e. Pahtakna ngah lo ding e. Tua ahih maninah tua haksatna sungah thuak zawhatna na kisin leh pahtakna ngah ding hi ci. Tua ahih maninah pahtakna pen hong kimawk piak hi lo a, nang i sepkhiatna, nang i thuak zawhna hang a hong kipakta ahihnate mangngilh lo ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih maninah haksatna i tuah siminah ei i tuah haksatnate zong i mai-a pawlkhat in na na tuak khin hi cih i phawk nak leh haksa lo hi. Nang kia tuahsak kei in haksatnate. Amen. Tua hileh Topan nang thangguan ding ahi hi. Paunak sungah bang ci hiam cihleh haksatna na tuah cianginah na lung a kiat leh mi gina lo mi na hi hi ci. Tua ahih maninah a gina khat i hih theih nadinginah haksatna i tuah cianginah lungkia lo ding hi hang. Halleluiah. Hanciam ding cihna hi hi. Tua ahih maninah hanciamna pen bang hiam cihleh lungkiat lohna, thuak tentanna ahi hi. James in bang na na gen hiam cihleh tua haksatna sungah thuphate simzaw in ci hi. Halleluiah. Haksatna i tuahte phun ding ci loinah thupha a simzaw ding. Tuni sim Lai Siangtho banginah lungdam kohna a neizaw ding ci mawk ahi ve. I haksatnate. Halleluiah. Bang hang, laivuan pen dan hong kipia hi loinah na level up theih nadinga haksatna test aina hong kipia hi ve. Tua laivuan na zawh le bel nang pen level khat a kah ding na hihnate kiphawk leteh lawp mahmah ding na hi ve. Amen. Tua ahih maninah tua bang levelte na zawh nadinginah eiten hanciamah thuak zawhna sin ding hi hang. James a lian 1 a neu 2 pan 4 i et cianginah na upna uh hong kize-etna na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilang hi ci. Halleluiah. I upna hong kize-et hi ci. Bang hang hiam cihleh kham khat a hoih mahmah hi cinah i tel nadinginah mei tawh sagih vei bang kihal hi ci hi ve. Tua ahih leh a manpha mahmah ei i upna pen hong kize-et zaw kal lai ding hi ci-in ah Lai Siangtho gen mawk hi. Tua ahih manin ah ei thu-um mite i upna hong kize-et ding hi. Pawlkhatte bang tawh hong kize-et ding, nang i zongsatna tawh hong kize-et ding ahi ve. Sum lam tawh, ahih kei leh nek le dawn lam tawh maw, ahih kei leh nungak tangval mate, ahih kei leh numei lam tawh maw ahi zongin ah, nang i zongsatna pen tawh hong kize-et ding ahi ve. Tua pen nang na thuak zawh leh nang a gualzo hi pan hi ci. Ei hong kize-etna pen khat le khat kibang lo a, ahi hangin ah nang hong kipia test a question pen nang na zawh ding hi lel hi. Mi question tawh buai lo a, nang question pen nang na zawh ding. Nang i hong kidotna, nang i hong kisinna pen nang na zawh ding pen thupi zaw a, mi a tawh i buai loh ding pen thupi mahmah hi hi. Halleluiah. 5na sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in eite tungah hong piak a Kha Siangtho tawh eite sungah ama itna hong guan ci. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nei i hih leh bel tua itna neite hi cih pen i kimangngilh het lo ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho hangin ah kei itna neipa, itna neinu hi i cih theih ding pen thupi mahmah hi. Piangthak Kha Siangtho tawh a kidim khat in itna a neih kei leh pianthakna man, ahih kei leh pianthakna bukim a ngah nai lo. Tua ahih manin ah Galatia lian 5na sungah bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho gah lakah bang a masa penpen in ah a na gen itna ahi hi. Tua Kha Siangtho i neih nak leh khatna itna gah masa ding cihna hi pah hi. Itna nei masa pelmawh ding cihna hi hi. Nidangin ah i muhdahte mudah ngam nawn lo, it bawl ta. Halleluiah. I uatte hua nawn lo, itna lamah laih ta. Bang hang? I sunga pa kikhel hi ve hang. Amen. Tua pen Paul in hong na telsak nuam ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian pen itna ahih manin ah tua a Kha Siangtho pen i sungah hong ten nak leh itna neite hi hang ci ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua itna mah in ah eite lametna hong pia, hong neisa ahih manin ah kilungkia ngei lo hi ci ngiat. Halleluiah. Lungkiakia, lamet beibei nuntakna khawng i hih khak leh maw, ute naute, Pasian kiang pan hong pai tua itna man a ngah kha lo hi thei hi hang. Haksatna bel om ding a, zetna bel om ding. Ahi hang lungkia cip, lamet bei cip pen Pasian kiang pan hi ngei lo a, dawimangpa i hong khemna ahi hi. Na lung a kia sawm leh, ei, kei pen Pasian ta hi, Pasian hong tatsa, Pasian hong hotkhiatsa, itna ngahpa ka hi hi. Lametna neipa ka hi, ci-in ah eite tha kipia ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah Late sungah, ka kha aw, Topa phat in, ka kha aw, hat ta in, na Pasian phat in, thahat in, hang in, ci-a ei mahmah tha i kipiak theih ding thupi mahmah hi. Thungen theithei va sa un cih pahpah ding hi lo hi. Thungetsak vo cih pahpah hi lo a, mate. Ei, ka kha aw, nang a thahat pen hi teh, a gualzo hi teh, nang pen hih thei teh, sem thei teh, ci-a ei mahmah tha, vitamin, mate, a tu si a kipia thei nuntakna hih ding pen thupi mahmah hi hi. Tua ahih manin ah lametna in cikmah hun ah eite hong lungkiasak ngei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian itna hangin ah i ngah tua Kha Siangtho i sungah, i lungtang sungah hong guan khin, ahih kei leh hong bua khin ta hi ci. Halleluiah. Tua ding mimal kim Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Gukna pan sagih giatna i et ciangin ah Pasian hong itna le tua Khazih i nasepnate kimu in ah, gukna bangah i et ciangin ah eite cimawh in i om laitakin Pasian hoihsak un ci sese hi. Ei hoihsak hi lo. Ei deih hun hi lo. En bel kisap laitak, Topa tu laitak sum 1000 kisam lo ing pia o ci mai thei. Ahi hang Pasian in ama hoihsak hun hong pia thei. Halleluiah. Ei hoihsak hun le ei deih hun hi lo a, Pasian in zong timing nei in ah, amah i timing, amah i hun a cinte Topa'n hong pia ding, hong sem ding ahihnate mangngilh kei ni. Halleluiah. Tua hileh cikmah hun ah lungkia ngei lo ding hi teh. Nang taimina, nang i hunna Topa na na sepsak sawm le na lungkia den ding, nang buai den ding hi a. Ahi hang Topa nangma hun ci-a na ngak zawh a, na ngak siam a thuak zawhna na nei leh na lungdam ding. Lametna hong neisak den ding. Halleluiah. Tua lametna sungah lungdam zawhna Topan hong guan ding ahi hi. Tua ahih manin ah a neu 8na sungah eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak ahi hi ci. Halleluiah. Eite mawhna tawh kidim laitak nangawn in ah Pasian in a tapa hong pia in ah tua Jesu hong sihna hangin ah eite hotkhiatna ngah, Pasian itna ngahte hi hang ci. Halleluiah. Johan lian 3 a neu 16na i ngah mahmah mate. Bang ahi a leh Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ah bang ci a leh a tapa neihsun hong piak dongin hong itna pen hong lak ci ngiat ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, i mangngilh het loh ding nuntakna sungah, aw kei pen Pasian itna ngahpa, itna ngahnu hi ing ci-a na kimangngilh het loh ding. Mite tung na kingak le bel tua itna pen khom ngei lo ding hi ci. Na thanem ding, na lamet bei ding. Bang hang, na lamet pen man lo, na muh pen, na lamet pen man lo ahih manin ah na thanem, na lamet bei hi. Ahi hangin ah Pasian itna amah kiang pan na lamet leh tua na lametna in nang hong lungkiasak ngei lo ding, lametna hong beisak ngei lo ding ci hi. Halleluiah. 9 le 10, 11na i et ciangin ah tua Pasian hehna panin ah eite in hotkhiatna, Pasian i gupkhiatna a ngahte hi hang ci. Ama sihna hangin ah tu-in Pasian tawh eite kipawl thei ta hi. Tua ahih manin ah Pasian hehna hangin ah gimpiaknate panin ah eite suakta khin ta ci ngiat. Halleluiah. Pasian in eite hong honkhia khin. Nidangin ah Pasian galte, Pasian tawh kipawl lote hi hang a, ahi hangin ah Pasian i hotkhiatna hangin ah eite in Pasian dankhatna panin ah a suaktate hi hang ci. Tua ahih manin ah Pasian in eite cikmah hun a dan hong pia nawn lo ding a, eite Pasian i sinna thahatsak nading, siam nading, picin nading, i hoih semsem nading, amah i semsem nadingin ah Pasian in hong sin thei, hong tat thei hihnate mangngilh lo ding hi hang. Halleluiah. Pasian tawh eite i kilang neih laitakin amah tapa sihna hangin amah tawh hong kilemsak ahih leh tu-in Pasian tawh kipawl khin ta ahih manin Khrist nuntakna in eite hong honkhia zo zaw lak ding ci hi in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Pasian tawh eite kilem khin ta ahih manin ah eite in uplahna, muanlahna ahi zongin ah lametbeinate tawh ei kisai nawn lo hihnate a thakin ah i Topa Kha Siangtho in hong phawksak in ah tha hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Bang hangin ah eite i thanem thei hiam cih leh tua Jesu Khrist hangin ah i ngah lungdamna, hotkhiatna, the joys of salvation cih tua hotkhiatna tawh hong tonkhawm lungdamna pen kimangsuah ahih kei leh kikhahsuah thei. Tua ahih manin ah, Late lai-atpa mah in Late 51 a neu 10na sungah bang ci hiam cih leh, Topa restore, Topa ka sungah nangma hotkhiatna hanga ka ngah lungdamna pen hong guan kik in, hong pia kik in ci-in ah ngen kik tangtang hi. Na lungdam zawh kei leh tua hotkhiatna tawh hong tonkhawm tua lungdamna pen khatveite kimangsuah thei. Bang hang, leitung mitte hak lua thei, leitung nate en leng tua lungdamnate kimangsuah thei, kikhahsuah thei manin ah tua hotkhiatna hangin ah i ngah lungdamnate i Topa kiangah nisim ah i nget ding kisam ahi hi. Hotkhiatna bel cikmah hun a i san khit a i ngah nak leh kitan thei lo a, ahi hangin ah tua hotkhiatna salvation tawh hong tonkhawm lungdamna, the joys pen kitan thei hi. Tua ahih manin ah i nget kik ding, Topa hong lungdamsak kik in aw, Topa aw kei hong lungdamsak kik in ci a, en i nget tangtang ding. Tua ahih manin Paul mahmah in bang ci, lungdam un, kong cih kik in ah lungdam un ci-in ah a gen bangin ah eite Topa sungah lametna nei a, a lungdam tawntung thei dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam ei leh. I vekpi in ah dingto ni maw le. Inah mate i lungdamna khawng, i lametna khawng a kiamkhak le tuni a thak inah Topa hong phongto kik in cihna tawh Topa min phat khawm ni. Oh, ka thanemnate sungah Topa a thakin hong phongto kik in. Halleluiah. Nangma thahahna ka kisam uh hi Topa. Nangma tha ka kisam uh hi. Oh, Kha Siangtho. Halleluiah. Oh, na hoihna. Sinil kam bang ka khualzinna, itna ciktui lunggulh ning. Topa, ka kha keu zel. ka gualzawhna hi. Na kammal, na kammal ka galhiam hoih pen. Na thu in ka zui ding lampi hi mai, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna hi. Hallelujah. Na kammal ka galhiam hoih pen. Na thu in ka zui ding lampi, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Na kammal, hallelujah. Hey, na thu in ka gualzawhna hi Topa. Hey, ka hatna, ka thahatna. Na kammal, hey, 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 hallelujah. Oh, na min in ka hatna, na kammal, na kammal ka galhiam. Na thu in, hallelujah, lamang lam mei pak hi Topa. Oh, hallelujah, hallelujah. Hey, hi, ra, ra, ra. Isha, ra, ba, ra, ba, ra, ba, di, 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 di. Oh, hallelujah. Hey. Na min in ka gualzawh, gualzawhna dang om kei. Gualzawhna dang om kei Topa nangmah sung lo. Hallelujah, hallelujah. Oh, na min in ka gualzawhna hi, ka hatna. Mualte kinsak thei. Nang bek hi ci Topa. Nang bek hi ci. Kulhpi cimsak. Kammal a phunte. Phunte na kul sung. A patna le a tawntung hi. Kong kisamte, mualte kinsak thei. Mualte kinsak thei, Pa nang kong thei. Ka uplahnate aw kinsak thei. Nangmah kong muallahnate aw mualpite a kinsak thei nangmah hi ci Topa. Oh, hallelujah. A panna le a tawpna Pasian, a tawntung in kong kisam thei hi. Mualte, mualte kinsak thei Pa nang kong thei. Tuipi tuihual a uk Topa, kulhpi cimsak, kulkeute a hingsak kik Pa. Ka mailam hunte na khut bang nuamna. Khatvei leh Eden bang nuamna, khatvei leh khua nialna thupi bang ka tuak hang, muanna launa. Ama khut in i thanem hun ciang, i Topa khut in ei hong kha hi. Oh, hallelujah. Ama hong kha, ama khut tawh a nung vantak ka zui ding hi. Oh, hallelujah. Topa na khut ka len. Topa na khut ka len nuam hi. Bangbang tuak zong, bang lungkhamna ka Pasian hi. Bangbang ka tuak zong. Na hehpihna tawh, na hehpihna tawh ka zo a, na sem ka hih ciang a vekpi si ding lau lo Pasian in a Na hehpihna tawh, i Topa hehpihna hang bek hi. Topa hehpihna. Na hehpihna. khawm lai ni. Na hehpihna tawh. Halleluiah. Sining kihta loin ah Topa. Oh, lungmuang takin ah Topa ka nuntak theihna. Nangma hehpihna hang. Phun lo, puam lo. Na phun dah hun a zong. Oh, na lungmang tak ka zui theih nading uh Topa. Nangmah tungah citak takin a ka nuntak theih nading uh Topa. Phun lo, puam lo, lungkim takin. Phun lo, puam lo, lungkim. Topa, na khut ka len nuam hi. Oh, nang hong khauhsuan. Halleluiah, ka kalsuan zia i neu thei pen. Bang lungkhamna, bang Pasian in Aman hong kha, aman hong kha, aman hong kha, ama khut tawh, aman hong kha, a nung man bang ka zui ding hi. Ama khut in kei hong kha. Tuni Topa nang le kei, oh, ama suah citak tak dingin ah, ama suah kim takin ah i din theih nadingin ah, tuni Topa hehpihna nang le kei tungah hong guan hi. Nangma heh tungah hong guan. Halleluiah, halleluiah, Topa. Oh, hih ciang dong ka tun theihna uh Topa, nangma hehpihna hang Topa. Oh, nangma nong kha lo hi lecin, oh, nangma khut tawh Topa hong len lo hi lecin Topa, hih ciang dong tun kei nung Topa. Oh, nangma sungah kim takin ka nungta ding uh hi Topa. Halleluiah. Hih ciang dong hong tunpih Topa nangmah hi ci. Halleluiah. Aman hong kha, aman hong kha. Ama khut tawh. I bah hun ciang, i pai zawh loh hun ciang, tuni ciang dong Topa suah kip takin a i din theihna, eima thahatna hang hi. Ama khut in kei hong, aman hong kha. Aman hong kha. Aman hong kha. muanhuai a muantak Topa, tuni-in ah nangman kote na khut tawh nong len a, tuni ciang dong Topa ka nuntakna sung uah hih ciang ka tun theih nadingun ah Topa nangman nisim nuntakna sungah zong nangma khut tawh bittakin ah hong khan ahih manin nang tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, tuni-in ah na maipha hih lai munah hong zong na tate mimal kim ka lunggulh ka dangtak mah bangun ah Topa nangman nangma Kha Siangtho ompihna le nangma tonpihna mimal kim hong ngahsak ngiat ta in. Nong piak damnate, nong ompihnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Hih lai munah hong zuan na tate, dam lo mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Taksa bek hi lo-in ah lungsim dam lote zong tuni-in ah nangman damna hong piaksak ngiat ta inla, ka kha thate uh a dimna ni Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak ngiat uh hi. Kote laizangah Topa nangman gamtang ngiat ta in. A suakta lote tungah suahtakna thak Topa nangman hong pia ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa. Nong itna le nong hehpihnate kote mimal kim nuntakna sungah a kicingin ah ngahsak na hih manin ah zong tuate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Hih lai munah hong kihel zo lo nasem silbawlte zong Topa a sepna a bawhnate ah nangma kepbitna le nangma ompihna ngahsak in. Dam lo mite tungah damna ngahsak ngiat ta inla, thongkia mite zong Topa nangman suahtakna hong piaksak ngiat ta in. Dahna kana a thuak na tate zong om omna mun panin ah Topa Kha Siangtho hehnepna, hehpihna amaute tungah a kicingin ah Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ah hih lai munah nangma min phatnate Topa nangman hong kipansak in ah, tu ciang nong gualzawhpih Pasian ka neih lai hun khempeuh ah zong nangman hong makaih ngiat ta in. Tuni-in ah ka zak ding na kammalte ka muak ngiat uh hi. Na zat ding na tapa nuntakna Topa nangman sathau nilhsak ngiat ta inla, tuni-in ah hih lai munah hong kikhawm na tate mimal kim, online pan a ngaite, online pan a ngaite zong Topa nangma lawnna thak Topa amah kammal tungtawnin hong zasak ngiat ta in. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kote laizangah suakta takin ah gamtang ngiat ta in. Tuni na hotkhiatna ni a cih mah bangin ah gupkhiatna a sang nai lo zong om khak leh Topa, tuni-in ah nangma lawnna thak, nangma honsak lungtangte Topa nangmah a thakin ah Topa nangman hong musak ngiat ta in. Ka hun khempeuh ah nangman makaih ngiat ta in ci-in ah na hehpihna phatin ah Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Amen, amen. Ya, a nunga omte a dingin ah mate hun themkhat la ni in ah. Hih a pulpit tungah zong kitu thei maw, tutna ngah nai lote, khangno tata hih lai munah zong kitu thei hi ci maw. Kizawn nuam hi hang, a mai pen ahih leh kinai zaw, nuam zaw, Pasian thungaihna zong kisuakta zaw maw. Hi in ah, a khangno laite a mai-ah tu thei. I ngei a mate tutna awng ah le hehpihna tawh khut lapsak unla, tutna ngah nai lote mun pia nuam ahih manin ah, tutna awng omna. Oh, ya. Okay, a mai-ah om lai. Tuni-in ah phatna sungah i sak mah bangin ah, Topa kiangah mate i nisim nuntakna sungah, a nisimin ah Topa min phatna sungah kilawp zo den zo lo, mate kilawp zo den lo, ahi zongin ah Topa kiangah bang danin ah eite in ah thu ngen ding hiam cih leh, Topa aw, hong phongto in, na min phatna sungah nop ka sak semsem nangin ah hong phongto in, ci i cih den ding thupi mahmah hi. Amen. Nop hun dah hun ciangin zong na min phat den dingin ah, na min phat zo den dingin ah Topa hong phongto in a ci mah bangin ah, tuni-in ah hih lai munah hong pai a tate mimal kim zong a lawp mahmah om ding, a lawp nai lo zong om ding, ihmu suak lai zong om ding. Ahi zongin ah Topa in ah ama hoihna a kibangin ah hong musak ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah thum vei pulak khawm ni leh. One, two, three. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le kei innkuan sungah. Amen. Pulak lai ding, bang pulak lai ding hiam cih leh, hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Amen. Upna tak tawh pulak ding, mate. Hi na pawlkhat ten, ka leiba zong lo zo nawn kei ning ei cih na. A pulak nuam lo honkhat zong om maw? Tua dan hi lo. Topa sungah na khempeuh piang thei hi. Amen. I leibate zong losak thei i Topa hi. Amen. Hong hausak thei i Topa hi. Hong damsak thei i Topa hi. Amen. Tua ahih manin a hau zo, dam zo, leiba lo zo, kua hangin? Jesu hangin. Thum vei pulak khawm nei le, one, two, three. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Hau zo, dam zo, leiba lo zo, Jesu hangin. Amen. Topa in a i pulakna bangin a, a gak musak ngiat ta hen. Hih bangin a kikhop theihna pen Topa hong hehpihna hang hi. Amen. I dam laitak bel kithei lo maw, i dam loh ciangah bel kithei, kiphawk mahmah hi na. Kei bang hi leh February kha, kha bup mate, dam lo. Kal li om in a, a appointment ka pai pen giat vei bang ahi ve maw. Hi na, ahi zongin a Topa in a damna hong pia kik. Tua sungin a Topa in a, ama hopihna tampi hong zasak e maw. Tuni-in a hih lai munah hong pai a tate zong, a dam lote ahi zongin a haksatna tuamtuam thuakte in zong Topa hopihna a za dingin a hong lamen ngiat ing. Amen. Hih haksatnate sungah denin a Bible study ah i gen mah bangin a, hih haksatnate sungah Topa in a hong nusia lo a, haksatna i thuak laitak nangawnin a Topa in a eite tungah thuakzawhna le ama hoihnate Topa in a hong musak semsem hi. Amen. Tua ahih manin a, hih bangin a kikhop theihna, Topa hong hehpihna le Topa hang ahih manin a, den ciangin a kikhop tuak ciang maw, bang homework pia nuam kei hiam cih leh sangkahte dan a. Na mu ngei vet loh mi nga maw, na noset ngiat o. Amen. A kimumusa hi lo maw. Mi thak mai thak, ka khat a khat vei ta ahi zongin a, hong pai na, hong pai i lawmte pen bangci ding, noset ngiat ding mate. Lawm, tuni nong pai thei lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen cih danin a, noset ngiat ding hi hang ci maw, hong vaikhak nuam ing ei. Topa in a mimal kim a zui zo ngiat dingin a thupha hong pia ngiat hen o. Hi na, tuni ZCA biakinn ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om dia? Om maw, hehpihna tawh dinsak uh le. Ding ziazia lai, ding ziazia lai. Siate den ciang maw. Hi na. Tua khit ciang a tukum sung ZCA member hi napi in a khatvei kong kikhopna hi a ci i om na. Mi thak beh hi lo mane, Pa Kap den a mu veng aw, khatvei nong kikhopna hi a Pa Kap. Ka vengpa. Hi na. Om na tua dan. Tukum sunga ding khatveina om na? Om lo mate. Lungdam hang ei le, tun a ding i lawmte mate. Pasian mite aw, thupha ngah ta in ci-in a khatvei lian ci khawm ni le, one, two, three. Pasian mite aw, thupha ngah ta in. Amen. Lungdam ei le. Tu thei kik ta maw. Hi na, hong tonpih innkuanpihte zongin a, lawm le gualte zong Topa in a kibangin a thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni-in a kikhawm thak lawmte zong, maikalte ah zong kimu zelzel ni ci-in a Jesu min tawh kizawn nuam hi hang. Amen. Tua khit ciangin a tuni eite tawh Pasian kammal pulak dingin a Topa in a hong puak i siapa, Sia Lian le a lawm, Sia Lian mah hi mate. Sia Lian No hi mai. Sia Lian No le a lawm siapa maw, hehpihna tawh dinsak vo le siate. Pasian mite aw, thupha ngah, Pasian mipa aw, Topa in a hong zang semsem ta hen ci khawm ni maw. One, two, thum vei maw. One, two, three. Pasian mipa aw, Topa in a hong zang semsem ta hen. Pasian mite aw, Topa in a hong zang semsem ta hen. Pasian mite aw, Topa in a hong zang semsem ta hen. Amen. Lungdam ei siate. Hi na, den ciangin a kicing zaw in a, siate'n kisa masak le hong meiset hen la. Meisetna tua teng ci ni na, tua lo. Hun dang i pai mah in a, lungdam ko ding ci ding hiam mate, nupite. Tukal sungin a Topa in a thupha hong pia in a, nupi tintante zong noptakin a hong gualzawhpih maw, ni thum sung hi na, Topa in a gualzawhpih, siamahte zong, a hoih pente mah Topa in a hong pia, tintan kahte zong a lawp mahmahte Topa in a hong pia, a lusu kuamah om lo. Tua mahmah zong thupi mate. Tua khit ciangah a ciah nuam zong kuamah om lo hi lai e. Siamahte ciah nuam lo kisa kipeipei nai thum sat le amau pen kipeipei ta ahi zongah tintan tate pen, tintan tute pen mate, tintan kahte pen ciah nuam nai lo siamah hi, hi lai ve. Hih bang cih ding ci-a kipan mate. Sei unsa mahmah, lunglut mahmah inah Topa inah tintante zong gualzawhpih. Kei bang bel maw, ka siam dan hinah kei ka khui pen bang a khut themkhat a val bek e. A khut themkhat a val bek hinah a dang teng bang ong khin e maw. Tua hinah nuam mahmah hi ci maw. Ka tintan kah uh lawhcing mahmah ung ci. Tua thupha simna tua hong gen nuam ing inah. Tua lo thuzaksak ding khatah bang om hiam cih leh, i lunggulh mahmah hi mate, i pawlpi a dinginah bank account tun neih ta ahih maninah tua bank account pen, bank account pen maw. Zopau suaksak dekdek hang ei, bank account ci zezen. Hinah tua bank account pen group sungah zong kizasak inah mate, tua sungah, ok, hia zong om inah a thei nai lote inah na en un lan, tua khit cianginah a gamla a omte a zenzen inah kalsim inah kikhop hun, kikhopna biakpiakna hong lui zo lo inah sawma khat ahi zonginah piakkhiatna tuamtuam ci mai ni maw. A piakhia nuamte a dinginah pawlpi account kibawl ta hi, bank account kinei ta hi, tua tungtawninah kikhak thei ta hi cinah tua khat hong zasak hi ung. Hinah hih pen pawlpi account lian ahih maninah, pawlpi a dinginah kibawl lian ahih maninah muanhuai mahmah hi, suakta takinah kikhak thei ta hi ci maw. Tua kizasak hi a ngei leh Topa inah mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Hinah i hunte a baninah paipah ni inah, bulletin sungah om mah banginah church choir panpan ni inah, ang kihel ding a tate mimal kim khutbetna tawh muak khawm ni ei leh. I phat i pahtawi a hoih tawntung, a siangtho tawntung i Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa min phatna nei ziahziah khangnote zong Topa in thupha hong piaksak hen la, a za a ngaite zong a kibangin ah Topa in thupha hong pia hen aw. Tua hi-in ah nili nitak kikhop tuak ta ciangin ah a church choir ding la kisin den ahih manin ah tuate ah zong a kuamah peuh i vekpi in ah kihel kim ciat thei hi hang. Kikhop tuak ciangin ciah suak lo-in ah nungak tangval peuhmah, nupi papi zong kingah lua a khawl suak in ah late sinkhawm ding hi hang cih zong a kizasak nuam, a kitheisak nuam zel hi hang ei. Topa in ah ama min phatna sungah kihel zo dingin mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Neihsate ap nuam i hih manin ah a kisehsate a mai-ah mun hong la kawmkawm un la, tua kawmin ah denga siamah Cingnu in hong pulak ahi pawlpi bengkat vai pen maw hi-in ah hong suaksak pak kik un la. Tua a phone number i Zoom phone pen hiah bulletin ah zong om ding hi, tengah zong kisuaksak in ah, tua na gelh le uh cin ah, a search na bawl uh tak ciangin ah ZCA cih a mai-ah hong suak pah ding maw. Hong suak dingin ah a pawlpi pen bel na khak khit ciang hong suak panin cin, ZCA pawlpi hi-in ah tua hong na suak ding, tua na gelh le uh cin ah tua lungmuanhuai takin kikhak thei. Tua ciangin ah pawlkhat ten a sum pha za uh pen a suaksak nuam lo cih khawng zong om thei maw. Tua ahih manin ah tua bang i om a leh i pawlpi i WhatsApp group pen ah ahi lo in ah, i pawlpi i hih a phone number mah, hih WhatsApp pen mah maw, pawlpi WhatsApp mah hi dingin ah, ahi zong ah i group i vekpi a pen ahi lo a, tua tengah man zaih dingin ah screenshot hong bawl dingin ah, tua ciangin ah na minpi uh maw, na minpi uh gelh hamtang ding. Tua ahih kei leh tua Marsen theih pen hong update khit zawh uh sum khak pen a min kigelh nawn lo maw. In sum tua mun panin lut hi cih hi ziau in ah a min a bangmah om nawn lo, phone number zong suak lo. Ahih tak ciangah update khit zawh uh pen tua a receipt sungah kua hong khak hiam, koi pan hiam cih kithei lo maw. Tua ahih manin ah na zaih, nong khak nak uh leh minpi gelh hamtang ding mah ta, min neu hi lo ding maw. Hin min neu khawng hi leh min neu tam lua, minpi nangawn thum le li bang a kibang toto om ta ahih tak ciangah A B C D khuamin tawh cih dan ah a na kikhen to hi-in ah, tua ahih manin tuate a kitelkhial thei ahih manin ah, sum pen pek khat pek nih zong, pia 50 zong i lungnuam lo mah ta, i lungsim om thei ahih manin ah tuate ah na na et theih ding uh, i hih theih ding cih tua hong gen nuam ing ei, i bengkat vaite maw. Tel ni mate guai. Tua ahih manin ah tuate ah nong thun uh tak ciangin ah Maybank pan nong kithun thei maw. Nong thun uh tak ciangin ah i pawlpi min na om ding hi. Tua pen man hong zaih hamtang un la, na minpi uh tawh poi na sak kei nak leh i WhatsApp, i vekpi a pawlpi group ah zong kikhak thei. Ahi zongin ah tua nuam i sak kei a leh i pawlpi tua i WhatsApp pen mah maw, hih i pawlpi Zoom phone pen mah WhatsApp om ding maw. Tua pen mah ah na min tawh, na receipt tawh maw, tua teng hong na khak in cih tua gen nuam hang ei. Topa in ah i zaksakna khempeuh thupha hong hisak ta hen. Tua ciangin ah Topa in thupha hong pia in ah, ei pawlpi sung pan tu kal a date 13 ni, ni thum ni mah hi ci ngel ngei, Lia Suan Bawi maw, in ah aman pawl dangah, mun dangah pasal hong na neihsan ei. Siate pawlpite zong hong sap hi in ah, ahi zong a Bentong lamah amau na thupi taka na bawl in ah, mun dang maw hi in ah, hall khawng a tuamtuam na na kawm mawk ahih ciangah ei i nupite thusinna, khutsiam sinna mah ta, khutsiam sinna teng tawh zong kipai man kei in zong gamla in zan giak ding cih khawng tawh hi mawk ahih ciang mopawi sim ding, zan giak ding cih khawng tuamtuam teng tawh hi in ah, i ut mahmah hangin ah kipai thei lo in ah, aman pasal na nei hi cih Suan Bawi a thei zong om kha ni in ah, tangval pawl, i pawlpi nungakte pawl dangah pasal nei neisak mawk hang in ah, hong hanciam mahmah un la. Ei pen tun pawlkhat ka zak dan bang ahih leh, ka laisa i lungnop loh tampi om in ah. Ei pen pasal tamzaw i maw, tangval a tamzaw thamtham. Tua tak ciangah mun dang khawng a tai hawhaw kei un la. Ei a te mah na ci ciat un. Mun dangah gamla zon lo ding maw, a hian tam lua, gamla zon kul lo. I biakinn sungah zong Pasian a it tam lua mahmah cih khawng hi in ah. Hoih taka na kigin kei uh leh i Sunday school siamah teng bang ko siamah Cingnu tawh nunga na ciamnuih ken, no teng zong ci kei in mah ta. Hi in ah, tua ahih manin ah pawl dang peuhmah ah i siamahte, i zongin i makaite, i nungak melhoih siusiute, Pasian a it mahmahte khahsuah kei ni. Tua hi inah tua zong mopawi na om hi cih tua zong gen nuam ang ei. Tua cianginah tu kal sung zong i pawlpi sungah dahna mah om leuleu inah, tua zong i telkak kei leh i upate zong a nunglam pan nenen leu cin na hoih mahmah ding hi maw. Hi inah, tawmcik khat hong gen vet lai ning inah, dahna vai tawh kisai inah pawlkhat a pi a pu ahi zonginah, tawan kuai cih khong a ni a gangte kipulaksak lon pawlkhat kipulak inah pawlpi min tawh zong siatvehna khong zong a kipia om hi. Tel lo kha thei ding ih maninah a thak zong om zel ih maninah, pawlpi tutpih ciang zong, ap ding ciang zong bel Sia Thang Tan hong gen denin cinah mataw mangngilh kha le hanginah khat vei hong gen kik leng. Hinah innsung khatah a om i nite bang ahih leh damlohna tawh i kepte ci ahi zonginah, ei tawh amkhawm innsung khatah an nekhawm a vaihawmkhawm mataw, hin thu le la a vaihawmkhawmte pen i pawlpi in i nite ahi zong, i pipu ahi zonginah, i tawan khuai, i sanggamte ahi zonginah, tua ciang i panote cih khawng ahi zong innsungah i kep ngiat om thei maw. Tua innsung khatte an bel suangkhawmte pen pawlpi inah innkuan khat lian inah kisim inah tua pen siatvehna zong kipian zong hun zong kibawlpih hi cih tuate zong a thakinah kiphawksak nuam ang. Tua hi lo a pano cihte pawl ahi zonginah, i pi i pu cihte pawl ahi zonginah innsung khat i hih nawn kei a le, pawlpi inah tuate pen hun bawlpihna ahi zonginah om lo a maw. Hin tua tak cianginah siatvehna cihte zong pawlpi paizia inah tua pen kikoih lo hi cih tua zong a thakinah kiphawksak nuam hang. Khat veivei tak cianginah kitelkhial thei mataw, kisangkhial thei ahih manah cih zong tuate zong a thakinah a kitheisak nuam hi hang ei cih tua teng gen nuam hang. Tu inah Topa inah thupha hong pia inah nisim naisim inah haksatna tampi omin, kimat kihenna zong tampi omin mataw, nasep nei zel nei lo zel hi phial mah leng Topa inah i duh mang gawlsak loin anmah gilvah takin hong nesak i Topan minthanna ngah ta hen. Hong vak bek hi lo inah a kicing inah Topan thupha hong pia a, i leibatte zong a hun zun hong lohsak zo zel a, Topa mah hong kisik inah i piak dingte mahmah zong hong kicingsak, hong sik toto lai i Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin thupha hong pia i Topa tungah i vekpi inah lungdamna ko inah neihsate i khut sungah humin ei mahmah in lungdam takinah Topa tungah apna i vekpi mahin neikhawm ding hi hang. Thungetna nei ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh a kidim tawntung kote biak Pasian, Topa nangma nong itna le nong hehpihna kicing hangin na tungah lungdamna ko-in na min kong phat uh hi. Topa, tunin kote in lungsim pumpi bek tawh hi loin neihsate mahmah tawh zong biakpiakna lui-in na mai nuai-ah kuninah Topa na khephung kong zuan uh hi. Topa, nangman thupha nong pia a, nek ding dawn ding, silh le ten ding, zat ding, zek ding a kicingin nong pia bek hi loin piakkhiat ding mahmah zong a hun zui-in nong kisik a, nong neihsak a, Topa, thupha nong piaknate hanginah na min siangtho pahtawi na tuah lungdamna kong ko uh hi. Tua nong piak neihsate nangma tungah Topa tunin lungdam takinah Topa Pasian kong paipih uh a, aw Topa, sawma khat na ngate kimtakin biakinn ah tunpihna ahi zongin, aw Topa, gammial nasepna dinginah kuankhiatna nasepna dingin mission-te phaltakinah piaknate ahi zongin, aw Topa Pasian, cimawh dongtuak gilkialte ahi zongin, aw a na a sa mite huin panpih nading ahi Topa Pasian, cikpiakna donghuh tia kipan ahi zongin, Topa Pasian, nupi talent Khazih aituam, aw a munmunah zat ding piakkhiatna khempeuh ah Topa a pia mimal khat kimte tungah nangmah in na vandaitui hong pia inla, na kamciam amah bangin amau mun ciatah Topa thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh na khut sungah apin thupha ka pia uh hi. A piakhia mimal kimte tung paninah, aw a dam lo mite natna satna a om ni a tuak mite tung panin natna satna hong lakkhiatsak inla, a ante uh thupha hong piaksak inla, a tuite uh thupha hong piaksak ta in. A sepna a bawlna uh ah thupha om bek hi loin nangma maipha a ngah semsemna uh zong hi ta hen cin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa, nasep nei nai lote nasep a hoih pen a ngahna a khantoh nading, thupha a san nading nasep a ngahna suak henla, nasep ngahsate nah Topa mavangin daupai lawhcingin nangma maipha a muhna hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, ka sumte uh, Topa, cinatna ahi zongin, aw Topa Pasian, palik galkap a kimat kihenna, pai loh nading munte a pai lohna mahmah thupha zong hong hisak lai ta in. Jesu min tawh lungdamna ko in ah, na khut sungah kong ap uh a nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Pasian gam ading piakkhiatna tawh i biakna lui khempeuh Topa in ah ama minthanna, ama vangliatna i muh semsemna hong hisak ngiat ta hen. Tu-in ah i vekpi in ah dingto ni in ah, Pasian kammalte muak nuam ta i hih manin ah, i vekpi in ah dingto ni in ah, i siapa Sia Lian Bawi le Sia Lian ahi zongin ah, mate a om bangbang, Pasian kammal khut bengna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Sia Lian Nu, khut bengna tawh nasia takin muak khawm lai ni guai. Amah tungtawnin Kha Siangtho in thu hong gen ding hi. Halleluiah. Amah kam le mukte zangin Kha Siangtho in eite laizang na hong sem ding hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho muakin hawngin khut beng khawm ni. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Kha Siangtho nang kong muak uh hi. Ina siapa ina hun hong la masa ding a, mate, a tawpna ken hong hial ding hing maw. Hi ina Lai Siangtho tu kha a dinga Topa hong piak tua sim man kei kha leng cih tua patau kaih man tua siapa hun i piak man hong sim pak ning ina. Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 10na hong sim ning ei. Khangtangthu Masa a lian 4 a neu 10na. Kei thupha hong pia in, ka gamgi hong keksak in. Kei hong ompih inla, siatna khempeuh in kei hong gimsak loh nadingin hong kem in, a ci hi. I simkhiat a kammal Topan tu kha a dingin, tu kal a dingin a lamdangin a thakin thupha hong suaksak ta hen. Topan na kha gamgi, na taksa gamgi hong keksak ta hen. Tungsiah nuaisiah tawh na kizopna Topan hong keksak ta hen. Na lungdamna gamgite kikek ta hen. Na veina, na itna gamgite kikek ta hen. Topa Pasian in nang a dingin a hoih gamgi khempeuh hong keksak ziahziah ta hen. Tuni a kipan a hoih lo kongkhak khempeuh Jesu min tawh kikhak ta hen. A hoih kongkhakte kihong in, a hoih kongkhakte kihong in, a hoih gamgite tuni in kikek ziahziah tuni in a kipan ni Topan suaksak ta hen. Nakpi tak lungdam hang ei, siapa hun pia ni in, tua khit tak ciangin ama hun a man ciang kei hong kah kik ding hing. Khut bengna tawh kha bei muak khawm lai ni ei guai. Nakpi tak lungdam. Selam. Lungdam lua, tuzan, tusun hong kikhawm mi khempeuh a thakin Pasian thupha hong pia ta hen. Ina, khatna ah, Pasian tungah ka lungdam hi. Mi khempeuh a it, hong khual, hong angvan, hong phawk Pasian in, Pasian nasemte lakah gina lo pen le kicing lo pen hi taleng, note omna mun tunga note kiangah Pasian itna thu gen thei ding, tetti khan thei ding Pasian in no omna mun mah hong puak ahih manin, hong puak, hong khual, hong tonpih Pasian tungah ka lungdam hi. Tua bek tham lo in hih san thugenna ka neih theih nadingin itna tawh hun hong pia, no, siapipa Sia Lian Bawi a kipan, sia siamahte, thu um mite, pawlpi upate khempeuh tungah tu sun hong kikhawm mite ka lungdam cih khatna, ka lungdamna hong gen masa nuam, i vekpi-in Pasian thupha hong pia ta hen. Kei ka min pen, ka minpi Lian Za Thawng, ka min tua lo ka sangkahna David ci, ka inn hong kisap Lian No ci, na ut bang bang kisam thei hi. Min hau mahmah ing maw. David zong kici thei, David Lian No zong kici thei, David Lian No zong kici thei, Lian No bek zong kici thei. Nong sap dan a nong dawng ding hi. Tuate tangval khong nong sak khak uh leh tangval hi nawn lo hing. Pasian in khuamu lote a dingin zong hong it ding nungak mah na koihsak veve hi. Tua ahih manin tuni a a nei nai lote zong lungkham kei un. Halleluiah. Pasian in mi khempeuh a dingin Pasian hong piak, Pasian hong piak i lak nak leh Pasian hong koihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in Eva pen pia in, Eva Adam a piakte Pasian in nial lo hi. Tua in Pasian hong piak a let khan thei in Pasian thupha hong pia ta hen. Tua in Pasian in kei a dingin zong hong gel, hong gel, hong pia in kum 2003 in Pasian innkuanpih hong pia. Khuamu lo sung pan khuamu Pasian in tapa nih le tanu khat hong pia in ta thum hong pia hi. In tun kam tu laitak ka omna uh pen Yangon Insein ah om in, nidang in Kawlpi ah om hi ung. Ka pa a thei ngei om kha nuteh Sia On Za Dal, Rhema Bible College ah Kawlpi ah hi. Tun ah pen Yangon ah om in ko innkuan Zangkong mission nasepna kum 2014 a kipan a tomin gen leng tu laitaka a diakdiak mission nasepnate laka a thaka ka kiputak pen khuamu lo, mittaw, khelbai, dam lo, matansuante lakah Pasian nasepna mission kipan hi ung. Hih pen mi khempeuh in i sep zawh loh le i sep nai loh hi a, ahi zongin mi khempeuh a it Pasian in tuate a itna a tel theih nadingunah ko innkuan zanginah Pasian hih nasepna hong panpih a, tuni a kipaninah hih sana om thum mite tawh thu ngen khawminah nawlkhin le pampaih banga om mi bang lo dam lote a dinginah Pasian na semkhawm ding hi hang. Halleluiah. In tua tawh kisai zong tettikhanna zong nei dinginah a masa peninah kei tettikhanna hong nei masa ding, tua khit takteh lasakna hong nei ding, tua ciang hun bel sawtveipi gen nawn kei ni, siapan zong hun zang lai ding ahih maninah thomveipi gen som nawn lo ding hiang. Ahi hang Sia Thawng No gen dana short speak ci pen short sei cina cina. A short sei kha, kei ka thugen cianga ka gen zel khat no a ding bel senpi bilbel ihmu thei. Ong mu lo kai cianga ma. Lusu thei na, lusu khawng kei bel thanem tuan lo ding, ka zawh mateng gen teitei ding. A yang a lauhuai khat om, Paulu zong a thugen laitaka paden pauh gei a tu tangval khat lusun. Paden pauh pana na kia in a si hi. A yang Paulu pen Pasian zong a kumsukin thungetsakin dam kik. Kei ka thugen laitaka tutna tung pana lusu a kia na sih khak a leh nungta kik lo ding hi te. Kei pen Paulu hi lo kaih cianga maw. I siate nasep a guan beh kei ni ci khat zong gen nuam ing. Ina khatna kei pen dena ka gensa mah bangina ka mitin khua mu lo pen ka suahpih hi lo na kum 2 ka phaka kipan hi. In ka mit khua mu lo na kipanna hang pen sun dam lo om cisa tua laitak ka dam kang tung laitak khawng ina sunphuk sun ci ni ka kuaisi tua sun siavuante hong pai khamtung kam pen bangmah thu tampi zong kithei kha lo ahih maninah siavuante in zatui hong sunin tua hong sut khit takteh ka cisa kikin tua a dam takteh ka dam takteh a lulun ka mitin khua mu nawn lo. Tua dan hi. Khuamuhna i cih pen Topa hong piak hi a, tuni-a khuamu pen den ciangah zong mittaw a kipiang thei. Ahi zong tuni-a khuamuh theihna hong pia i Topa hi. Hi-in-ah tua bang khuamu lo a ka om takteh ko Zampi hi-in-ah ka khua uh pen tua santakah ne le hong pai zah bang hi, galkapte te lakah ka yinbu pa khat om in ah tua pan ka pa hehpih om in ah Pasian nasem ahihna tawh kumpite sum bei a zato lum thei dingin hoihtakin hong bawlsak in ah tua laitakin ah Tongci, Russia si yung tua santakah siavuan hoih mahmah om ci tua laitakin 66 kum hi a suak nai lo tam zaw ni maw, pawlkhat pek hi ding hi. 64 a kei suak in ah 66 kum in ah dam lo a om. Kha 6 sung sawt siavuan pan hong bawl in ah ahi zongin dam zo lo. Mi teng 10 lakah khat khawng a om bek hi cin ong bali pauh bel hi lo maw. In ah tua banga dam lohna in ah ka nuntakna sungah hong tun tak ciangin ah ka nu le ka pan tua bangpi mah tawh in hong ciahpih kik. Ka neu laiteng bel hoihtak hong kikem ka pi le ka pu zong om, ka sanggamte zong, ka nu le ka pan zong. In a sikan khat kikoih hih dam lo na sanggampa uh pen kuaman khasiasak lo ding. A deih pia ding. Na paina uah nusia ngei lo ding. Na kimawlpih uh lo zong ama kimawlpih theihna na kimawlpih ding ci hi maw kai cianga. Hong kimawlpih, hong kivahpih, hong kitonpih in khasiat luat nading bel om khol lo. Bawlung bang sui cianga zong bawlung kuan sung kikoih veve. Bawlung suite lakah zong pa veve. Khat veivei bang cianga kungpang ding hong kikoih lai. Tu laitak pau le vaisa mahmah hi maw. Tua hi in ah tua bang kituahpih ahih manin ah neu sung nai lau bel neu laiteng bel bangmah patauh luatna, khasiat luatna om khol lo. Ahi zongin ah Kum 10 val khawng ka pak khit takteh Kawl Kalaymyo ah kan pa in ah hong ki a piangpih, hong taipih in tua san ka tun takteh khualam dan na hi nawn lo, sangkahte sangkahna kisem, lawm le gualte lansiah vavak, tua pen ka bil tawh za, amau bang a om thei lo. Mite omdan eng a kap a lungzuang a ka om pen ka nuntak sung teng khempeuh ding ci ka ngaihsut takteh leitungah ka nuntak khak pen kamsia kisa mahmah. Zingsang khuavak takteh vasate nangawn ham in ah leng in ah a nek ding uh an zong ka bil tawh za, aw vasate no na nek ding uh an zong thei, kipak taka ham leng thei. Kei pen ka nek ding an hong kipiak leh hong kipia zah ne ding zong khia thei lo. Kei sang hampha zo teh cin vasate ham nangawn kei a dingin ah khasiatna piang. Tua lai cin mangaihsun Pasian in mi khempeuh it ci napi in kei hong it lo hi. Pasian tungah zong khasia mahmah. Kei le kei kithat dingin ngaihsun hi. Mittaw khat kithah ding pen baih lo hi. Khau tawh kikhai ding ci leh khau koi ah ma, koi ah kil, koi ah khen ding ci zong guza ne leng si ding ci thei, kei kudai la lei thei lo. Sanggamte sawl leng la hong leisak lo ding. Bangci mawk ding Topa, bangci leng si thei ding. Tua laitakin ah, tua laitak pen 78 pawl, 78 pawl khanlawhna a tun mahmah laitak, a Phualpi veng kawmna pen khanlawhna hong kipat tung laitak khawng hi. Evangelist sia khat hong pai tua san takah ka sanggamte in kikhoppih in ah thugen pan ah Pasian a lim le mel sun mihingte bawl a, ahi zongin ah Satan khem nangin Pasian tawh kikhen hi mah taleng, Pasian in a lim le mel sun a a bawl mite itin pammaihsa ahih manin a mite zong kik dingin amah Jesu hong pai hi. Tua Jesu in miphate sam ding pai lo, mawhneite sam ding pai hi. Cidamte in zato kisam lo a, cinate in siavuan a kisam mah bangin tunin siavuan na kisap leh damna pia dingin Jesu pen nang a ding hi ci hong gen teh, aw hih pen kei a ding hi. Ka kisap pen Jesu hi cih tua tel ka hih manin ah, tua ni-in ah Jesu Honpa le Topa ka sang a, tom gen leng gupngah kitel ka mawhna Pasian hong guan hi. Ka mawhna khempeuh Jesu in hong sawp siang, kei pen midikin Pasian hong sang a, tu laitakin si leng vantung gam tung ning ci pen kitel cihtakin kitel hi. Halleluiah. Ken ka bangzah kitel hiam cih leh rapture bang om dingin lianno a pa kei a le pen a tuh hi ding hi cin. Tua zang khamuanna Pasian hong pia hi ve. Lau nawn lo hi. Bang hiam cih leh rapture taktakah pen Topan hong nusia lo ding, gupna ngah. Tu laitakin si leng nuntakna ngah cih tua khamuanna Pasian hong guan. Tua bek tham lo, Mate lian 11 na 28na, van gik kua gim ding pen tawldamna hong pia ding. Tua ka van gik kuan hong vak ding, kuan hong kem ding, nu le pate om nawn loh khit teh bangci nuntak ding. Tua ka van gik khempeuh zong amah ka piak takteh lungnopna, vanzanna Pasian hong guan takpi hi. Nidangin ah ka mit khuamuh loh nang ka khasia, tu nai le bel ka mit khuamuh loh nang a lungdam ka hih loh hang, mit khuamuh loh kawmpi mah lungdam koh theih nading thahatna Pasian hong guan hi. Tua hi-in ah, ko nidangin ah matan suan, matan masuan kici. Tun bel matan masuan kici nuam nawn lo, matan suan bek kici. Bang hang hiam cih leh matan daw le suan daw tu a kici pian ka hi a. Bang suan hiam bel thei lo maw. Ahi zongin eite hong thatsakpa Khrist sangin na khempeuh a hih theite hi a. Hai, tua ahih manin ah, ka lawmte kiangah khong a ne pi zong zi daw Khrist daw pin khat teng daw a mu nga ta suan e. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hang i sung lam pana thahatna hong pia Jesu hanga na khempeuh gualzawhna ngah mite hi hang. Tua khamuanna lungdamna Pasian hong guan in ah tua kipan lungkim theihna, lungdam theihna hong pia. Ka mit khuamuh loh pen kei lam a, a sempihna tampi om, Kawlgam bang tun meise pahpah in ah kei a ding piahtana lo khol lo maw. Tua cianga no pen koi sansan, koi koi na pai zong a na semsem in ah kei bel na sem lo a Pasian hong vak in. Tua zong Pasian in hong gelna khat hi, ka thadahna man bel hi kei in ah, a ngengsa ding hong dong bawl dan khat hi cin ngaihsun ing. Topa, gilpi sungah thun ding tavuan lau, hih sungah thun ding bel ken tavuan la ning ei. Ci-in kei zong tavuan ci, Pasian zong tavuan ci hi. Halleluiah. Ken Pasian ka kisap khempeuh hong sik hong pia, ama nasepna sungah zong lamdang takin Pasian hong paipih hi. Khuak mu lo ka hi hangin ah ka pianthak takteh, Topa nangma na sem nuam ing, na itna hih zah a lian pen itna mah tawh hong thuk nuam ing. Ka hih theih dandan a nangmah sem hong zang in ci-in thu ka nget leh, a taktak a mit khua mu lo khat Pasian nasep ding ci bel pawlpite un hong khan lo ding a taktak a maw. Ahi hang Pasian na i sepnopna ka leh ei hihna tantan tawh hong zang i Topa hi. Tua in ah a hun zui a ka paipih ding khawng Pasian hong pia e, ka kithuahpih ding khawng pia, va Kawlpi khawngah mit khua mu lo ka hi hang a, kei pen ka innkuan sung uah a vak hat pen khawng suak in, Pasian hehpihna tawh tom gen leng gospel paina dingah Pasian hong paipih, lawm le gual hong pia, a Khamtung gamah zong 83 pan khawngah gospel pai kipan in ah, tua sungah ka khua, bang a, ka khe tawh 93 pai, tua khit a 85 tak ciangin ah, Tamai Khavuai cianah Zangkong ah mittaw sang khawngah, tua santak a sang kah, tua khit tak ciangin ah Kawlpi ah ciahto. Tua khit takteh gospel tuamtuam pai in ah, tua khit teh, Falam pawlpi khat in ah, ka nget hi lo, amau hong ngen zaw in Pasian hehpihna tawh nasem dingin, naseppih dingin hong zawn in ah, tua santak ah nasem in, tun pen Kawlpi ah, hua, municipal mai khawng khat ah maw, tua santak ah, pawlpi om hi. Tun zong Pasian hehpihna tawh tua santak ah, tun inn 80 khawng om in ah, tua pen tun nusia in ah Pasian hehpihna tawh Zangkong ah nasepna ah tuni dong Pasian hong tonpih hi. Ka genna pen i sepnopna ka leh Pasian in mun le, i seppih ding mite zong man hong pia hi. Hong kithuahpih hi. Hong vak hi. Tavuan hong la hi. Hong makaih ngiat i Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na zi chin bangzah nei cih sang itna tawh Topa nasem dingin, tunin lunggulhna na neihna ka leh na lunggulhna zahzah hong zang i Topa hi. Aman zat theih loh nei lo hi. Zat zawh loh zong nei lo a, laptoh theih loh zong a nei lo i Topa hi. In tua Topa nasepna le ka pianthakna tawh kisai a tomin tetti khanna hong nei nuam ing. In, ka sak den la khat tawh Pasian min phatna nei nuam masa ing. In, Jerusalem Thak. In, khui sungah a kisasa pawlkhat om in ah, a yang tua kei kong sak pen ama i original hi. In, lak, sata bang a kibang lo pawlkhat om in ah, ahi zongin ah, tuni a kei kong sak ding pen ama original bang in ah, ka la taktak hi in ah, Pasian in ah hih la tawh thangguan kei kia gek kam laitak nangawn a khitui tawh Pasian min ka phatna la hi. Tua tawh Pasian min phatna hong nei masa nuam ing. In leitungah haksatna gentheihna i thuak zongin ni khat ni ciang Jesu hong pai kik ding a, tua ciang kikhenna om nawn lo, mittaw khelbai zong om nawn loin a vekpi in Topa phat khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni a, hih san hong pai khempeuh no kei hong mu hi uh teh. Ahi zongin tua Jesu hong pai ciang ken note kong mu ding hiam cih pen ka vei penpen hi. Tu ute naute tuni in ah leitungah mit khua mu bek hi loin kha lamah mit vak a Topa a mu dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Tin Topa na zong nakpi taka a sem dingin i mit khuamuhnate, i thahatnate, i pumcinnate, i khut i khe damnate Topa ding a zang dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Jerusalem Thak cih lasakna nei nuam in ah guitar kinga dia. Okay. Mit khua mu loin om ma ta le. Tulsing pak silsialte mu lo mah leng To Jesu kiangah ka tun ni ciangin mittawm nawn lo ding Jerusalem takah. Kipakin la sa ni, oh halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun ni ciangin mittawm nawn lo ding Jerusalem takah. Khelbai pau thei lote om mah leh, bengngong le bantawngte om mah ta leh, To Jesu kiangah i tun ni ciangin mi poi om nawn lo ding Jerusalem takah. Kipakin la sa ni, oh halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah i tun ni ciangin mi poi om nawn lo ding Jerusalem takah. Pumcing lo mite om mah ta leh, i mel in ni sangin tang zaw lai ding, pai masate tawh i kimuh ciangin kicin lohna sim lei mu bang ngai nawn lo ding. Aw kipakin la sa ni, aw halleluiah ci-in, aw ken ngaklah lua ing, tua mun nuam bel. To Jesu kiangah ka tun ni un ciangin mi poi om lo ding Jerusalem takah. To Jesu kiangah i tun ni ciangin mi tawh om nawn lo ding Jerusalem takah. Lungdam lua, lungdam lua Pasian in ah tua lametna tawh nungta thei tawntung Pasian a thakin thupha pia ta hen. Tuni in ah ka nuntakna sungah Pasian in thupha tampi hong piaknate lakah tetti khan ding tampi tak om in, ahi zongin tuni tu zingsang ka nuntakna ka khansa mahmah thu kammal mai-ah Lai Siangtho tawh thalakna tawm khat hong nei nuam ing. In tua pen Lai Siangtho zong hei sim nawn kei ni, hun tampi om lo teh. Jeremiah, sorry, Ezekiel a lian 37na sungah a keu guh thu hi. Pasian pen a keu guhte zong a muanhuai galkap honpi a piangsak i Topa hi. Halleluiah. Tua hi manin ah khatna ah Ezekiel Pasian in hong pai, hong hopih a, tua khit takteh Lai Siangtho in hong paikhiatpih hi ci. Pasian pen dena le som le hong makaih, amah i a tate lam hong lak, hong tonpih tawntung i Pasian hi. Tua hong tonpih tawntung Pasian in khat veivei ciang i ngaihsutna sungah zong a kihel lo, i ngimna sungah zong a kihel lo, i thungetna sungah zong a kihel ban lo munah hong paipih hun zong om thei hi. Hih kamsang mah pen Pasian in koisan paipih hiam cih leh khatna ah guh keu bekbek a omna zangkuam ah paipih hi. Upna tawh thu i ngen a, Pasian hong makaih in haksatna sung pan hong gumkhia a, ahi zong khat veivei Pasian in guh keu bekbek a omna munah zong hong paipih i Topa hi. Topa Kha in keimah hong hopih hi ci hi. Pasian in ho makaih bek tham loin tua keugaw kemah a tunna pen Kha Siangtho paipihna tawh hi. Tua khat veivei ciangin ah suahtakna le lungdamna hong pia hi Kha Siangtho in. Ahi zongin suahtakna le lungdamna hong pia Kha Siangtho mah in koisan takah hong paipih thei hiam cih leh a keu bekbek a omna, lametna, lungvuah om nawn lo, i muh khempeuh zong lungkiat nading bekbek a omna munah zong hong paipih thei hi. Tua pen mangngilh lo ding hi hang. Pasian in hong makaih ahi lam i tel ding thupi hi. Tua pen hong makaih Pasian hi. Hong paipih Pasian hi. Tua bek tham loin Kha Siangtho tawh aman hong hopih tawntung hi. Tua Kha Siangtho tawh hong hopih Pasian in ah Ezekiel pen guh bekbek a, guh keu bekbek a omna, lamet nading om lo, tua guhte nangawn zong a kikhen thang guh, a khe guh pen pawlkhat ah, a kha guh pen bel hua lamah, a lu pen hua nung mailam khawngah, tua ciangin ah a khut guhte pawl hua nung lamah mun khatah om khawm zong lo, a kizang thei nawn lo guh keute, tuate lakah paipih hi. Tua manin ah Pasian in i kalsuanna sungah tua bang munah hong paipih hun zong om hi. A diakdiakin ah Pasian in mission nasepna sungah kei hong paipihna sungah guh keu banga kimanna a nei lo matansuante lakah zong paipih hi. Mihing lam panin ah lamet ding om lo hi. Matansuante lakah mission nasep pen amau i pumpi zong matansuan hi in, matansuan hi nak leh i lungsim zong matansuan hi pahpah e. Mite tawh kibang lo. Tadawngsa le mana ne a cih dana, matansuante zong mana khat mah na nei veve. Amau zong phunzai nading khat mah na nei veve. Amau dinmun ah, aisa kua sungah kisa thei cih dan mah maw, lungmuang cih dana. Amau zong haksatna a na neih mah bangin tua bang tampi tak om hi. Va cing khat a biakinn va paipih ding pen pawlkhat pen tawi kul hi, pawlkhat pen pi kul hi, pawlkhat pen let kul hi. Vaisah mahmah. Ahi zongin tuate lakah nasem dinga hong sam Pasian, hong paipih Pasian in, Topa, nangmah deihna taktak hiam cin letkhan lo zing, zawh lo ding zah dongin, siang ngen leng hihte lakah nasep pen pumpi zong gim hi. Sum le pai zong bei hi, mite sangin a zahnin bei zaw hi. Piak kul hi, vak kul hi, et kul mite, pi kul mite hi. Ahi zongin tuate lakah nasepna sungah tuni dongin Pasian hong tonpih hi. Tua banga na sem tawh Pasian hehpihna tawh tun a tampi gen ding om in ah tuate i lakah, tuate i lakah, nungkum sung bekbek in ah tui kiphum pen, Matansuan sitsit pan a tui kiphum pen Pasian mi 12 hong pia hi. Tuate lakah mi phak li pa hi. Ute naute, Pasian mi khempeuh it hi. Pasian a bawlsa mite a manthan ding khat nangawn a manthan ding a deih lo i Topa hi. Huasan a kumpipa mihaupa a it mah bangin huasan a mittawh khelbai kuamah i van lo kuamah et lo a om mite kha zong a kibanga a it i Topa hi. Tua mittang tawh a en thei ding Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Pasian pammaihsak mi, pammaihsak i cihte pen a bawl mi khempeuh Pasian pammaihsa hi. Amaute it ahih manin amaute i tel theih ding tawh kituakin ama kiangah a kipulak tawntung i Topa hi. Kei ka lungdam mahmah, mittaw hi in ah ka lai bang sim thei lo ding ci, khasia mahmah ka om leh sang ka kah teh mittaw ten zong lai sim thei in Pasian thupha hong pia veve. Khut tawh kilawngin ki-atin khut tawh lawngin, Myanmar mente pen lettui dan hi maw, khut tawh lawngin lai sim hi. Tua ding lai kisim thei. Tua khit tak ciangin hun hong pai toto, min phone zang, oh, min phone zang ziahziah, oh, call thei ziahziah, sam thei ziah, Facebook hong zang thei. Kei zong zang thei leng tua dan mittawte ding om thei le maw ka cih leh, Pasian in mittawte khawlin tun telephone zong khuabutel zat thei dingin hong, sobawl hong kibawl ta. Halleluiah. Telephone zong kikhawl thei. Nong khawl nua leh zong hong khawl thei ding hi. Tua manin ah ka genna pen mi khempeuh khual Pasian hi. A tua ningning nangawn a khual Pasian in a tua sangah a lianzaw gupna a ngah nading uh a deih a, a it a, amaute a khual a it i Topa hi. Halleluiah. Tua manin i kim i pam ah ken hih thu ka tel takteh, tuni zong gen nuam ing. Christmas khong i bawl takteh ei khong deihtaka kizemin lawm le gualte nuamtakin Pasian min phat, tua zong thupi mah e. Ahi zongin i putek, i putekte maw, mittaw kelbaite maw, mite lakah zong kihel ngam lote maw, phawk ni, ute naute. Tuate lakah itna va lak ni. Tua pen Christmas man taktak hi zaw ding hi. Tua manin ah don ding hi hang. Pasian pen hong don Pasian hi. Hin ka lasak den kai bang mah kem. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna, mimawl pen nangawn zong, aw na teel lawmlawm. Lamdangin, aw a thupi e. Halleluiah. Mi khempeuh hong khual i Topa hi. Tua leh tua banga nasepna sungah Topa nong matun guhkeu banga kizang thei lo matansuan tampi tak Topa sungah lungdamna suahtakna ngah ta uh hi. Tua ka thungetna pen hih matansuante pen ni khat ni ciang Topa i zat tampi tak hong om lai ding hi. Tua Topan bangmah ahi lo mite nuntakna dangah na khempeuh a sem thei Pasian ahihna a kilangsak nuam mi Topa hi. Zangkong Full Gospel Sia Mong Tawng pawlpi ah Sia Caw Caw min ah, amah pen khe nih, a nih a khe a nei lo hi in, a yang a siate lak uah khualzin hat pen ahi ve. Kei zong tentan khawng ka bawl cianga ka sap zel hi in ah, amah pen khe om lo, kei pen khua mu lo, ei gel bel kitaisan lo ding hi teh ci maw. Tua ahih cianga tentan bawl ding amah zong ciamnuih hat mahmah in ah, Malaysia pai nong tun takteh eite gel galkap lun ding ngaihsun leng hoih in teh hong ci in. Naypyidaw ah galkap lut thei dan ding va van leng ciang ngaihsun ni ung. Tua hi in ah galkap ding nangawn a kizang thei lote Topan zang thei hi. Halleluiah. A keu guh pen Topan a muanhuai galkap suaksak hi. Jeremiah kiangah hih guhte a nungta thei kik dingin na om hia ci. Ei hi leng, Topa piang thei lo e ci pah ding. Ahi hang Jeremiah pen Topa kha in tonpih ahih manin, Kawlpau leng, lengma pa na taka maw, teitang takin dawng kik. Topa, nang bekin thei ni teh na ci ziau hi. I khuak tawh i bat zawh lohte pen ei i bat zawh loh dana gen lo dingin, Topa aw, nang bekin thei ci, ci ziau ding hi hang. Halleluiah. Khatvei ciang i mailam a ding i ngaihsut takteh i mailam kikhak lamet nading om nawn lo. I zak thute, i theih thute i ngaihsut takteh lamet bei-in lungkiat kha ding ahi zongin, tua hun laitak in Topa hih theihna kiciangtan lo hi. Topa, nang thei teh, nangmah khut sungah om hi. Tua leh Pasian bang ci hiam cih leh, tua ahih leh hihte tungah thu gen in ci. Jeremiah pen Pasian in a sawl takteh a sawl banga, dena zong Pasian in a makaihna munah pai hi, zui hi. A etsak mite en hi. No, a ciatin en to leng tampi tak om hi. Pasian in ensak ahi ve, mu hi. A muh khit takteh dena cian mana Pasian in dong. A hing nong tha ding nom hia, nangmah bekin thei ci Topa. Tua leh hihte tungah thu gen o ci. Thu gensak e. Khat veivei ciang ko Pasian nasem dang thugen khong, amen khong kipiak ziahziah ciang tha kingah inah, amen hong kipia mel lote pawl kiang khong, amen hong kipia lo zong phadawm lai. Amau kiang khong a va hi inah, hong cusu vet lo. Dam maw ci leng zong, zak ding zak loh ding khatah dam hong ci ci te pawl. Tuate pawl kiang khawngah Pasian thu va gen pen baih lo a, a hiang Pasian hong sawl nak leh gen ding hi hang. Bang hiam cih leh tua i gen pen mite nuntakna a kikhelsak, van le lei a piangsak Pasian kammal hi. Tua kammal in amaute kikhelsak ding hi. Tua leh, hui, gen o, hihte tungah Pasian thu gen o ci. Rema zong bang teng thu gen hiam, Pasian in sawl teng no guhte aw, tuni a kipanin satak tawh na kidim ding uh a, thagui tawh na kidim ding uh a, vun in hong tuam kik ding a, note pen na nungta ding uh hi ci gen ahi ve. Lamet nading om lo. Tua banga a gen leh a gen kawmkawma kheguhte pawl hong pai, tanguhte hong pai, khukte hong pai, pheite hong pai. Tua cianga lutangte ama omna munmun hong kipan, guh keu teng pen mun khatah hong kituah hi. Tua ciangin ah tua hong kituah guh teng pen thagui in hong tuam in, tua thagui hong pai in, tua khit takteh a satak hong om in, tua khit takteh tua teng khempeuh om takteh a vun in hong tuam in, tua teng khempeuh pen mihing in hong piang, guh keu hi ta leh body mi khat in ah Pasian in hong piangsak hi. Halleluiah. Hih pa pen kizang thei nawn kei, hih nu pen lametna om nawn kei na cihte nangawn Pasian in a etlawm mahmah nuntakna nei dingin khel thei hi. Tuni i Zogam, i Zomite lametna ding om nawn lo kei, om nawn kei i cih nangawn laitakin Pasian in a thahat, a muanhuai galkap in Pasian hong thupha hong pia lai ding hi. Halleluiah. Tuni ute naute, na sipua hi, na hih takteh na lungkia hiam? Na ciamma hi, na damna nang a sun na lungkia hiam? Topan tuni-in a etlawm, a thahat galkap dingin bawl thei hi. Tua leh tua body khat hong pian takteh tun leikiu li pana huihte thu pia in ci. Pasian in na sem in, ahi zong na a sep takteh nang le kei kihel a na a sem nuam i Topa hi. Aman sem le sem thei ziau in, ahi zong leikiu li a om huihte hong pai nadinga thupia dingin Pasian in kamsangpa zang hi. Tua na tunga om natnate, ahih kei leh na tunga hong tung haksatnate, mundang pan hong pai ding thuphate pen upna tawh pulakin upna tawh sam ding hi teh. Halleluiah. Tua tua bangin na sap nak leh Pasian in na kammal bangin na innkuan sungah, na pawlpi sungah na sepna thupha hong pia ding hi. Na boss te khawng amau theih loh kala na ham siatsiat lo ding, na koko lo ding, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Halleluiah. keimah hong it ding hi. Ka nasepna kei a ding nuam ding hi, na ci lecin na gam i gah Pasian in hong atsak ding hi. Hi. Thu pia o ci. Tua le leikiu li pana huihte thu pian a sap a le ama sap mah bangin leikiu li pan huihte hong nungin tua a nungta nai lo mite khempeuh pen a nungta galkap hong suaksak hi. Tua khit tak ciangin ah a thahat mahmah, a muanhuai mahmah galkap hong suaksak hi. David kiangah a tung mite pen galkap 400 hi na. Tua galkap 400te pen Kawlpau ah အမှုရှိသောသူ, အကြွေးတင်သောသူ, စိတ်ညစ်စိတ်ပျက်သောသူ, leiba nei teng inn a kizatna ding om lo. Pa, ken tuni inn na ngak ning ei ci, inn na ngak leh nang ngak ding khat in inn ngak kul ding ei maw ci dante pawl. Amah in na ngak ding a le amah ngak ding khat in, amah ngak ding khat in inn ngak kul. Tua bangte pawl David kiang tungin, a yang tua banga kimanna nei lo gal mi 400te pen David in kumpi hong tun, hong suah takteh David kiangah om uh ahih manin a nuntakna kilamdangin gam sunga mi muanhuai le galkap mangten Pasian piangsak hi. Halleluiah. I tute, i tate, i minamte, i pawlpi mite, i nasepna, i maban khempeuh a keu guhte Pasian in nuntakna piangsak bek tham loin, ute naute aw, a lamdang, a muanhuai, mipil misiamte a piangsak, a kilamdangsak ding i Topa hi. Tunin kan ka gen man ko, i nasepna zong matansuante hi, lametna ding om lo mite hi, ahi zongin Pasian hih theihna kiciangtan lo hi. Kha lamah nuntakna ngah ding uh hi, leitung lam thupha ngah ding hi. Amau kiang bang piang ka bang gen kam cih leh, tu laitakin mite pian, mite in ei hong pia hi. Ahi zong ni khat ni ciang ei pen mite a pia, mite Pasian hong piangsak ding hi. Tua in ah piangthakte bang tun follow up hong hoihtak bawl in, Lai Siangtho hoihtak a hilh in ah, sawm a khat piakna khawng tun a ngah zahzah pan, a ngah zah pan sawm a khat khawng pia ta uh in ah, a sawt loin tuate pawl pen hong hau ding hi. Halleluiah. Pasian thupha pia ding hi. Tua min a muanhuai galkap piangsak ding hi. Tua in ah siapan kim hi, Jabez, a unaute lakah, a unaute lakah a nu a gimsak pa ci a, a nu gimsak pa, a nu haksatna a pia pa ci a min a kiphuak mipa hi. Ama nuntakna sungah guallel kizong kisa hi. Ahi zong Pasian kiangah thu ngen hi. Topa aw, ka gam hong zaisak in. Na khut pen keima tungah om tawntung ta hen. Tua ahih manin ah ka buk hong zaisak inla, thupha hong pia in. Haksatna sung pan nangman hong kem in cin, Topa kep ding thu a nget takteh Jabez in thu ngenna, a thungetna Pasian in dawng hi ci hi. Halleluiah. Unau sungah nu a gimsak, pa a gimsak na hi kha hiam? Pawlpi mite le siate a khasiasak na hi kha hiam? Ahi zongin tunin Topa kiang thu na nget nak leh Pasian na nuntakna hong kikheksak ding a, na gam hong golsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian khut nangma tungah om nak leh haksatna sung pan Pasian hong kem ding a, tua bek tham loin mite a pia, mite a huh, mite nangma limah a nungta thei ding zah dongin Pasian na gam hong keksak ding hi. Pasian itna gam hong keksak ta hen. Lungmuanna gam zong keksak ta hen. Gualzawhna gam zong keksak ta hen. Tua bek Pasian nasepna mission gam zong Pasian hong keksak ta hen. Ei pawlpi bek hi lo, ei khua bek hi lo, ei minam bek hi lo, minam dangte dinga Topa gam a kek semsem in Pasian thupha hong pia ta hen. Tua in Pasian in a nu le a pa a gimsak, a suah lima hong gimsak pa hi ciang min kiphuak pa nangawn Pasian in a thungetna dawngah a unaute lakah amah pen thupha ngah in piangsak hi. Tua manin guhkeute zong a muanhuai galkap Pasian piangsak hi. Pasian hong makaihna munah pai in, Pasian hong sawlte hong sawl bangin sem in, tua banga na sep nak a, thu na piak nak leh a keu guhte hong nungta kik ding a, thagui tawh hong kizom kik ding a, satak tawh hong kizom kik ding a, hong gamtang kik ding a, a nangmah adingin ah mun muanhuai a suah kik zah dongin Pasian in tuate a muanhuai galkap suaksak kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan sem thei hi. Topan sem thei hi. Tua na tuni a kiciangtan lo Topa sepna um ding hi hang. Guh keu bang hi hang Topan hong thahatsak kik ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Guai, i siapa hun lang mai na dena i lasak a om hia, hehpihna tawh. Oh, a lamdang e. Sempi maw? Hei, hehpihna tawh worship ten hong saksak un la, i siapan hun hong lasuak ding hi. Tu sun hong kikhawm mi khempeuh Pasian thupha hong pia ta hen. Na nu le pa a gimsak, a khasiasak na hi kha hiam? Topa kiangah thu ngenin Pasian in na gam hong keksak ding hi. Ama khut na nak tungah hong zak kik ding hi. Na unau sanggamte hukin Pasian thupha hong pia ding hi. A keu i innkuan sung le i gam, i pawlpi, i nuntakna Pasian hong nosuahsak kik ding hi. Tuni in ah hong tuzan hong kikhawm mi khempeuh i keuna panin Pasian nelna, thahatna le gualzawhna hong pia ta hen. Halleluiah. Lungdam ei, lasakna nei khawm, Pasian phat khawm ziahziah ni ni, biakpiak in ding to ni. Halleluiah. Mi khempeuh i Topa hi. Hun tom khat la pak ni in ah, siapa inn tungah ka tutkhop un ah Pasian mi taktak hi cih ka khantel hi. Halleluiah. Lung hong nuamsak mahmah in khatvei ka kimuhna uh hi. Maitang kituah in ah, tuni in ah i Lai Siangtho simna sungah zong mu hi hang. Siapa in ah guhkeute tungtawn zong hong gen in, Jabez tungtawn zong hong gen hi. I Lai Siangtho simna sungah nambat khatna blessing cih om in, thu thum kimu in ah, nambat nihna ah expansion ci in ah, gamgi kekna, punna khanna behlapna om in ah, tua khit tak ciang a thumna ah protection cih hi in ah, leitung sia semsem ding ahi zongin ah, ute naute, i maingat sungah i tu i tate khang ahi zongin ah, bitna a kisamte hi hang, leitung dam sungin. Hih thu thum teng tungtawn in ah siapan hong hualkhop suk, hong thugen teng, tuni in i khanggui a ding hi ta leh, i minam a ding mahmah in, hih lai munah pong neh tak uh ah, ei a dam sinsen khat in ah, Topa a ding, Topa na gam a ding kei thupha hong pia in, thupha hong pia in ci in ah, tua thupha hong piak pen in i zat nading hong khansausak in, thupha hong pia in ci in ah, tuni i thungetna a suah ding deih hi hang. Halleluiah. Gam thumna hong tungsak in, bang dingah nang gam thumna tung ding? Hong pilsak in, bang dingah pil ding? Hong khansausak in, bang dingah nungta nuam nang leitungah? Tuni in i siapa, i pa zong ahi, a mit in khua mu lo napi in, Jesu om lo hi leh, ute naute, Zampi ah kum 2 a phak in ah, kum 15 dong na om in ah, Zampi ah den in ken hoihtak na dong hi. Jesu tawh na kimu lo hi leh, ute naute, sanggam u le naute adingin ah vai haksapi, vai gikpi suak ding a, ahi zongin ah Jesu om ahih manin a nuntakna mi tampi adingin thupha suakin eite laizangah tuni in ah hong ding hi. Topa'n a gamgi keksak hi. Halleluiah. Mittaw tampi takte ading thupha suak kik ding cih pen, ute naute, tuni in Zomite ading gamgi kekna hi. Tuni in en i muh theih loh a dangte nang mittaw leltak, khelbai leltak ci kha ding hi hang. Ahi zong Topa'n amah thupha pia hi. Nambat khat ah blessing, nambat nihna ah gamgi keksak hi. Nambat thumna khua mu lo napi in USA te na pai in, Malaysia hong pai in, Topa'n amah cingin kemin, tun ei huh lohsa in zong tu laitakin ah a ministry Topa'n tonpih hi. A tapa lianpen zong student visa tawh Topa'n lamto in ah USA sang kah hi. Ute naute, ei huh loh, ei panpih lohsa in Topa'n kul a sak leh panpih tonpih ding a, ahi zongin man a ngen mah bangin ei zang nuamin Topa'n na sem hi. Halleluiah. Na sum na paite, ka pilna, ka siamna, ka cidamna, ka atnate cing kei taleng, tak kei taleng, Topa'n i vekpi in hong zang nuam ahih manin, tuni in ah ei hangin amau ministry sem ahih loh hang khaici tuhna zong hi ding a, nambat khat ah Jabez thungetna bangin thupha nambat khat ah phawk ding hang a, nambat nihna ah punna khanna, gamgi kekna, nambat thumna protection, Topa bitna. Tua i lunggulhna in ah upate in ah hehpih takin ah hih lai mun ah kuang khat hong koih un la maw taw. Tua worship ten langsak sungin siapa mahmah zong na khe a kham lua hia sia? Kham kei mate, siapa zong hong um suak hen la. Siapa mahmah in zong worship hong makaih suak hen aw tuni. Halleluiah. I vekpi in i Topa bia khawm in a mah tawh. Tua lasak sungin ah worship pen hong lasak sungin ah khaici tuh ding hi hang. Halleluiah. Topa na thupha, Topa na thupha ding, na khanggui thupha ding. Topa na bukmun hong khan ding, na muhna tantan en sin, khuadak to sin a cih leh, nisuahna nitumna sak le khang en o, na muhna tantan na gam cih manin ei hakna piang i muh loh tampi tak, mitsi si lehang upna mit tawh i muh tampi tak Topan na gamgi hong keksakna hi ngiat ding hi. Tua dingin ah Topan thupha hong pia hen. Phatna la sa in tua sungin ah khaici tuhna nei ding hi hang. Topa tungah lungdam un. Na khedapna, na khut, na zat theihna, pumkim a na omna, Topa hehpihna hi. Topa tungah lungdam ko in. Thupha ngah hi teh. Tuni-in ah mi khempeuh gual Pasian in, damlote phawkin, mittawte phawkin, khe nei lote phawkin, khut nei lote phawkin, na khut, na khe, na damnate, tuate adingin ah zang ding hi hang. Oh, tuni-in ka i Topa mai-ah i vekpi-in ah manpha hi hang. Halleluiah. Oh, lun pa bang, sia pa bang a lun Topa mah hi. Halleluiah. Oh, a lamdang e. Oh, a lamdang e. Oh, halleluiah. Oh, na hehpihna. Halleluiah. Mimawl pen nangawn zong, oh, na tel lawm lo. Lamdang hi, oh, a thupi e. Topa nangmah hong it hi. Halleluiah. Thank you, Jesus. Oh, itdamnate Topa i pia. Tuni-in na ke Topa hangin pai thei hi. Halleluiah. Ka naute Pasian hong kuan. Halleluiah. A siam lo, a siam lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Nang thungetna hangin dam lo mite in Topa itna tel ding uh hi. Nang piakkhiatna hangin hibang lo dam lote in ah Topa thupha sangin, Topa gup hong piak gupna hangin a lungdam ko hi. Halleluiah. Oh, a keuguhte a hingkiksak Pasian. Halleluiah. Thank you, Jesus. Topa, nangmah hoih lo ci lungdam huai ngei. Hih zah itna nong ngahsak lungdam huai ngei Topa. Halleluiah. Thank you, Jesus, Topa, lungdam huai. Halleluiah. Thank you, Jesus. Halleluiah. Mimawh pen nangawn zong aw na tel lawm lo. Lamdang in aw a thupi e. Aw a lamdang e. Aw a thupi e. Na itna, aw na hehpihna. Na liaute nangawn zong aw na tel lawm lo. Lamdang in aw a thupi e. Ute naute, a tawpna dingin i vekpi-in lungdam ko ni. Khatna, na khut hangin lungdam ko in. Na khe hangin lungdam ko in. Na aw hangin lungdam ko in. Na mit in khua mu in lungdam ko in. Na bil in khua zaw in lungdam ko in. Dam lo mi tampi tak om hi. Mittaw tampi tak om hi. Aw, tuate sungah nang khua mu thei hi teh, lungdam ko in. Amaute teelna tawh matan suan hi tuan lo hi. Amaute zong a ut uh hi tuan lo hi. Pasian damna hong pia hi. Na damna hangin lungdam ko in. Na nasepna lungdam ko in. Hih san na tun hangin lungdam ko inla, tuni-in ah, aw, mittaw khelbaite a dingin ah thu na ngetna, na piakkhiatnate, na tu na ta dong a, na thupha ngah nading hi. Lungdam ko ding hi hang. Tua in ah dam lo mite a ding, gentheite a ding, mittaw khelbaite a ding, khe nei lote a ding thu ngetsak ni. Thupha pia ni. Amaute zong Topa it mite hi. Amaute zong Topa hehpih mite hi. Amau zong Topa gup mite hi. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Nangman na it man ka lungdam hi. Pau thei lote, aw, mittawte, bengmawngte, Topa aw, nangman it teh, amaute na tel theih nading na hopih ta in. Aw, a lamdang e. Aw, a thupi e. Na itna, aw, na hehpihna. Mimawl pen nangawn zong, aw, na tel lawm lo. Lamdang in, aw, a thupi e. Thungetna khat nei nuam lai ing. Topa, hih san a omna mite itna nong ngahsak khak manin, a neu pen hong it a, hong khual hong angvan ka Pa, na min siangtho hong phat ing. Amen. A ngiam pen, a mial pen ah ka om laitak nangawn, daipam a ka omnate in hong mu, hong tel a, ka kiangah hong pai a, hong gum a, hong hoihpih, hong it Topa aw, na min siangtho kong phat uh hi. Amen. Tua pen hih san a omna tate, Topa, ka mit khuamuhna hangin na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Ka khe uh dam in lungdam ung. Ka khut uh dam ahih manin na tungah lungdamna hong ko ung. Amen. Khua za thei ka hih manin ka lung uh dam hi. Amen. Pau thei ka hih manin ka lung uh dam hi, Topa. Amen. Sum le pai tawh lei thawh loh thupha nong piak ka nuntakna tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua thupha khempeuh Topa nangmah hang hi cih tel a, tuni-ah damlote adingin itna tawh a piakhia na tate innkuan sungah na kamciamna mah bangin thupha hong piak kiksak inla, amau i nuntakna sungah Topa Pasian, mittaw khelbai tawh na kipelhsak ngiat ta hi. Amen. Thupha a ngahna uh hi ta hen. Amen. Amaute gam kikek ta hen. Amen. Lauhuaina pan nangman na kem ta in. Amen. Bitna le nangma i angvanna ngahsak ta in. Amen. Jesu min tawh thungen ing Topa aw. Amen. Lungdam ei, siapa, hun pia kik ni. Na om suak mai mah ta i hun a tawp lam hi ta, te siapa zong na om suak hen la den cia siapa worship khat a tawpna lang makaih lai ding hi. Amen. Amah tawh Pasian min i phat khop thei lai maw taw. Hi na dena a tawpna i sak pen mai ta. Worship ah. Aman hong kha cih siapa tawh ko ia a thena khong a bass khong na zui kei na. Tha na ngah luai na mate. Hi na siapa tawh sakhawm lai ni na. Tua sungin ah, nekkhawm mate, nekkhawm. Upate na hong hawm hen la maw taw. Tua nekkhawm i zat khit tak ciang tua la sakhawm ding hang a maw. Hi na tuni i hun a mansak hi ding hiang. Tuni i zak Pasian kammal thupi sa hia guai? Thupi sa hia le? Siapa tungtawn in khat siang hong hopih ding lamen mahmah ing. Amen. Thupha i sang kim hia guai? Khut beng ziahziah khat siang tawh lungdamna ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Pasian hong it mahmah ahih tak ciangin kuakua zangin ah i nuntakna ah Kha Siangtho zang thu hong gen thei hi. Amen. Inn tungah ka tutkhopna uh tungtawnin ka lungnop hanan kei, lungnuam hanan kei in ah, tua tungtawnin a pawlpi mite zong tuni i lung sungah Topan siapa tungtawna lungnopna daihna hong pia ngiat ding cih um mahmah ing. Amen. Mi manpha hi teh. A manpha mahmah Pasian Tapa Jesu san tawh a kileite hi hang. Kuamah, kuamah leitung ah mival om lo ngiat lo hi. Topa ading a cing lo om lo, a siam lo om lo, i vekpi in ah man neite hi hang. Topa Pasian nung pia mahmah i pen dong a thain thupha hong pia ta hen. Upate in ah hong hawmsak in ah, tua khit tak ciang thungetna tawh zangkhawm ding hi hang maw. Jesu san hong tatkhiatna, gupkhiatna bukim i ngah tak ciang, a beisa hong gumkhia, tun hong gumkhia, hong gumkhia lai ding, mittaw khelbai cih om nawn lo ding hang a, gupna bukim i ngah ding ngak in ah leitungah a gamtang hi a, Topan denin ei worship sun kei hong hopihna tawh nekkhawm i hawm sungin ah teci hong pangpak nuam ing. Topan Jordan gun gal khat panin ah a itna tawh hong enin i thuaknate, i sepnate, i hihnate hong mu lo hi lo in ah, gim kisa ken aw, inn hong tung dekdek ta na hi. Kong vaipuak kong sepsakte na zawh matan pai in, tha hong guan ding hi. Na mainawt in pan citak takin pai in, ka khut taklam tawh hong len ding hi, ci-in ah Topa hopihna kei sungah hong tun tak ciangin ah, khituite lum hithit in hong luangkhia in, halleluiah. I Topa biakpiakna sungah Kha Siangtho in eite hong ompih taktak hi cih tunin a thakin ah khatvei ka phawk kik hi. Pawlpi mite neu pen pa lian pen hong Topan kuamah hong nusia het lo hi. Tunin gim kisa, tawl kisa in ah, bah le guin i om kha hiam? I Topa hong gupkhiatna, hong cin taktakna, gupna bukim i ngah taktak nading hun pen nunglam in ah zong sermon in ah khatvei gen ngei hi hang. A beisa i mawhnate hong honkhia in, tu laitak mawhna i vangliatna, khamtheih guihtheih zu le sate i zawhna pan hong honkhia khia lai in ah, huih lak khaninte bawlsiat theihna lak pan i Topa sisan in tua vangliatnate sung pan eite hong lakhia in, khamtheih guihtheihte pan hong siangthosak in, a i pumpi tungah natna, lungkiat theihna, lametbeinate om thei lai a, mittaw zong om in, khelbai zong om in, bengngong zong om lai hi hang leitungah. Ahi zongin a bukim i ngah ding hun pen hong tung ding Jesu nang le kei a mi siangthote khawm ding hong kumsuk tak ciang, a nunung pengkul hong gin tak ciang, Ama pumpi dan ahi minthang pumpi, a na thei nawn lo, a si thei nawn lo, thauvui thautangte in a kaplup thei nawn lo, cancer natnate in a suksiat zawh loh minthang pumpi taktak aman hong pia ding ahih manin, a sisate hangin, i sanggam u le naute hangin lungneu khawng i om le zong, i nawi i nek khawm nekna tungtawn Topa Kha Siangtho in ah lunglen khuangaihnate tha hong guan ding hi. Bang hang hiam cih leh a mi siangthote sihna pen Topa muhna manpha mahmah hi ci hi. Bang hang hiam cih leh leitungah aman hong galletin Jordan gungal pan hong muh laitakin i thuakna, i haksatna, i gilkial dangtaknate hong mu hi. Ahi zong dena siapa gen mah bangin pawlkhat pen i thuak ding aman hong phal ahih manin hong thuaksak hi. Hong hehpih loh man hi lo hi. Pawlkhatte thau tawh kikaplup dingin aman hong phalin, ama phalna om kei leh i tungah thu piang lo ding hi. Pawlkhatte natna lungno in a nek ding Topan hong phalin, Topan mu lo hi lo hi. Jordan gungal pan a nan muh cih takin a mu hi. Tate, nute, i nu i pate tawh khasia khawng i om kha hiam? Bang hangin Topa aw ka nu hong laksak baih na hiam? Siapa mah bangin bang hang vasate nangawn a nek ding an le tui zong thei a, ken bang hang zong thei lo, kei mi kamsia pen maw ci-in Pasian tungah i khasiatnate zong Topan a thei lo hi loin, a mu lo hi loin, i Lai Siangtho sungah ama mawhna hang hi lo hi. A nu a pa mawhna hang zong hi lo hi. Pasian minthan nading bek ci Topan minthanna ngah ta hen. Na thuaknate, ka thuaknate Topan a mu lo hi lo in ah muh cih takin mu a, ahi zong Jordan gungal panin a khut hong vanin kung dong hong tungin hong paipai lai-in, thautangte in a kaplup zawh nawn loh pumpi kong piak hun, ken zong ngaklah mahmah ka hi. Cancer natnate, natna lungnote in a nek theih loh na pumpi, kei pumpi dan kong piak taktak ding, ka hotkhiatna a bukim taktak a suah ding ken zong ngaklah mahmah ing ci-in Topan gungal khat pan nang le kei hong ngak hi. Tuni ute naute, thu i thupna pen muhna tawh leitungah a kalsuante kei a, mitsisa i muh gam pen lunggulhsa le mainawt in mainawtte hi zaw hi hang. Leitung mitsuan kenla tunglam hong ei dih in. Na muh nai loh thulian tampite kong lak ding i Topan hong ci hi. Tuni in tua bang lametna a neite, lametna kip a neite hi hang. Hih i nekkhawm nekna tungtawnin Topa Kha Siangtho in kul a sak bangin, siapa tungtawnin thu gen khit mah bangin, aman a Kha Siangtho tawh a nung pen pan a mai pen dong inn tunga te sungin ah hong ompihna hong kilangsak ding a, mihingte piak theih loh ama kiang pan hong pai, a thawhkik khit tak ciang a pumpi mahmah tawh a nungzuite kiang kilak zel a, kipulak zel a, a kimuhsial un a gen masak bel nopna ngah ta un ci hi den hi. Tuni Topa ompihna thak sungah Topa daihna nopna, ama kiang pan hong pai lungsim kha pumpi damna leitung mite piak theih loh keima nopna ngah ta un a cih pen, tuni in a Kha Siangtho tawh eite lai siang amah hong vakin aman tua hong pia nuam hi. Na lungsim tawng panin ah i Topa tungah lungdamna na ko in. Na lungtang tawng panin ah lungdamna ko in. A sia thei lo pumpi, mittaw khelbai, bengngong pau thei lo cihte a om nawn lohna mun, vantung i tun ding kal ei bekin a ngaklah hi loin, gupna bukim hong pia i Topan zong ngaklah in, a Tapa Jesu sisan tawh hong tatkhiatna, hong hotkhiatna pen tawntung dong a ding kimangin hong honkhia ahi hi. Late nambat 90-14na, ka nuntak tawntung uh lungdamin ka kipak theih nadingun zingsangin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Tuni Topa itna in a neu pen pan a lian pen dong hong lungtaisakin hong lungkimsak ta hen. Bang hang hiam cih leh singlamteh tawh a Tapa sisan buakna tawh eite hong lak khin ta hi. Hong it takpi Topa in ama itna i phawk zel ding deih ahih manin, hih bangin khomunte balnenin hai panin a lengah tui na dawn uh tak ciang kei nong phawk nading ung na zang un hong cih mah bangin, tuni in i zat ding khomun le lengah tui i Topa in hong it takpi hi. Hotkhiatna bukim hong pia hi. Tawntung dong a kimang ding gupna nuntak tawntung hong pia hi cih i phawkna hi-in, i vekpi in i khut ah i tawi khomun hong khawm ding hang a, a hong masasa in balkhamin nang a ding kei a dingin a kibalzan, a liamma damna i ngahna i Topa pumpi i phawkna le tua pumpi a liamma damna i ngahna tuni upna tawh khomun a balkham masasa in ah zang khawm ding hi hang. A hong thei lo zenzen i om a leh i kiangate kihuh ding hi hang. Midik lote midikin hong pom theih nadingin Pasian le mihingte kikalah palai khat bek a sem thei om in ah, tua in ah i Topa Jesu hi. I Topa Jesu in ah a sisan khempeuh hong bawkhia in ah i mawhmai nadingin, Pa lungkimna i ngah nading, Pasian dikna i ngah theih nadingin ah aman a sisan tawh eite mawhna khempeuh hong sawpsiangsak hi. Tua sisan manpha i phawkna in ah i vekpi in ah a hong masasa in ah lungdam kohna, lungsim tawng pan lungdam kohna tawh zangkhawm ding hi hang. La khat sa ding hang a, upate in hai khop sung in ah a tawpna i vekpi in ah lungdam kohna nei khawm ngeingai ding hi hang. Phatna la sa khawm ni. Amen. Halleluiah. Phat khawm ni ei. Hong kha, Aman hong kha, Ama khut tawh, Aman hong kha, a lungmanta ka zui ding. Amen. Halleluiah. Aman hong Khatvei le Eden bang nuamna. Khatvei le Eden bang nuam. Khatvei le khuamialna thukpi. Le khuamialna thukpi. Bang ka tuak hang muanna launa. Halleluiah. Na, launa. Pasian khut in, halleluiah, amen. Oh, kei hong kha hi. Oh, kha. Halleluiah, amen. Hong kha, amen. Hong kha, amen. Aman hong kha, halleluiah. Thanem ken, huan khan in Topa khut muanhuai hi. Hong tonpih ding hi, halleluiah. Oh, aman khut in hong kha hi. Phun lo, puam lo, lungkim takin. Oh, Topa, ka phun kha hiam? Ka puam khakna om leh maisak o Topa. Lungkim nung ei, lungkim ta nung ei, halleluiah. Oh. Bang, tua bang lungkhamna. Oh. Halleluiah, ka Pasian in, ka Pa. Oh, aman hong kha ding ahi aw. Jordan gun gal pan hong en gige ahi. Halleluiah. Hei, hong kha, aman hong kha, aman a khut tawh, aman hong kha, a lungmang ta ka zui ding. Halleluiah, amen. Ama khut in kei hong kha hi. Na hehpihna tawh gal zo a. Halleluiah. Tawh gal zo. Nasep ka khit ciang a vekpi. Ka khit ciang a vek. Sih ding lau lo Pasian in a. Halleluiah. Oh, Jordan gun gal ah hong kha hi. Halleluiah, amen. I khut siangthote lamto in i Topa huan khan ni ei. Halleluiah, amen. A hong kha, aman hong kha, aman khut tawh, aman hong kha, a lungmang ta ka zui ding. Halleluiah, amen. Aman khut in kei hong. Tua Topa tawh khatvei lungdamna ko khawm ni. A sipha hangin lungdamna ko ni. I mawhmaina hang lungdamna ko ni. A liamma damna i ngah theihna hang lungdamna ko ni. A zawnkhalna hang hauhna hong piakna hang lungdamna ko ni. Hong khahsuah ngei lo a khut kuak sung muanhuai hi. Hong letna a sianlam khut muanhuai hi. Halleluiah, halleluiah. Topa na tuah lungdam ung ei. A niam pen om lo, a sang pen om lo Topa. A cing lo om lo, a siam lo om lo. Mi khempeuhte Topa a kibangin hong it in, a kibangin thupha hong pia in, a kibangin maipha hong lak in, a kibangin maipha hong ngahsak Topa na tuah lungdam ung ei. Pitek putekte, nupi papite, nungak tangvalte, naupangte, a kibangin Topa na itna suah nong pom a. Halleluiah. Kote ka nuntakna lampi uh ah sim lei tuah Topa nangma sianlam khut tawh hong len kimin hong khahsuah ngei lo, hong paipih den Topa na tuah lungdam ung ei. Amen, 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 amen. Topa nang bang Pasian kong neih man lungdam ung. Halleluiah, halleluiah, amen. Aman hong kha, Aman hong kham, ama khut tawh aman hong kham, a nung manta ka zui ding. Amen. Halleluiah. Ama khut in kei hong kha hi. Tua Topa khut bengin pahtawi khawm ni. Hong nusia ngei lo, hong pampaih ngei lo Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Halleluiah. Dam sitset napi-in ah lungneu i om kha hiam? Na pianna na nu na pa innkuan sung pan bang hang piang kha lai zang ka hiam ci-in ah suahtakna a ngah lo a kihencip khawng i om kha hiam? Na sanggam khatpeuh, na u na nau sanggam khatpeuh hang a kihen i om kha hiam? Tuni na nuntakna na pumpi mahmah na ki-et tak ciang, Pasian hong bawl bangin lungkim lo kha in, khasia kha in ah, kuamah tungah gen lo napi cin sungtawng lam panin ah khihna na ngah kha hiam? Tuni in siapa in a tawpna tua bang mite a ding thu hong ngetsak hen la, tuni kei Topa in a thakin khat bek hong lawng lai hen. Hih ka haksatna pan suahtakna ngah nuam ing ci-in ah a lunggulh om leh hehpih takin ah na khut uh sangpi takin na lamto un. Na khut uh sangpi takin na lamto un. Kisuang het lo takin Topa in suahtakna hong pia ding hi. Tuni eite mai-ah Topa nasep theihna, Jesu aw nang om kei lecin kei bang suak ding. Mi ban zo lo, Sia C.K. Khan Lang phuah mah bangin, hong nusia lo, hong domto in a sanna lamah hong tonpih Topa hi. Topa nang zong tua tungtawnin ah, a thungetna tungtawnin na nuntakna hong lamsang ding hi. Na lamto lai in. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi zawngkhal pen, mihai pen kei lel, nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Jesu aw nang om kei lecin, khatvei huan khan khawm lai ni. Jesu aw nang om kei lecin maw, ka nunna lauhuai lua. Mi zawngkhal pen, mihai pen kei lel, nunna hong thusimin hong domto singlamteh hi. Oh, ka puk ciangin nong pong a, nin dum sung pan nong kaikhia, mun sanna ah kei nong tonpih maw, kilawm lopi nong domto. Ka thanem ciang tha nong kuan, ka khituite nong nuisak, mite simmawh nuainin ka nunna hong simmawh loin kei lamah nong pang den hi. Siapa in a tawpna thu hong gen ding a, Topa na uankhan in, Topa nang it hi. I hunte a mansak hi ding hiam? Halleluiah. Topa, na bawl mi khat beek hong mangngilh loin, na bawl mi khat beek hong nusia loin, Topa aw, na bawl mi khat beek nangman, aw Topa Pasian, hong taisan ngei lo Pa, na tungah lungdamna hong ko ung. Leitungah ka piankhak uh Topa, bang hangin ci-in khasia in lungleng khuangai a om mi khempeuhte zong nangman ngimna tawh nong bawl a, Topa Pasian, nangmah vangliatna a kilat nadingah thupha na piak na tate kem na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka ginat loh penna nangawn uh Topa, nangman hong simmawh lo bek tham loin na vangliat nadingah ka nuntakna hong zatsak Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Lungkia lungkham, Topa, khitui luang a om mite tuzan nangman na hehnep bek tham loin manpha taka nangma bawl ahi lam uh tun telsak ta in. Halleluiah, Topa Pasian, kote manpha hong sa in na sisan tawh nong lei man ka lungdam hi. Vantung vangliatna khempeuh nusia in kote gum dingin, kote pammaihsa, kote kiangah hong pai Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Topa, ka lawm le ka gualte uh, ka sanggamte uh, kote kiang hong tun lai, hong tun zawh loh lai tun ka kiangah nong pai hi Topa, nong hopih tawntung hi, nong lamto hi Topa aw. Nangmah in hong cimtak ngei lo na in ka lungdam hi. Halleluiah, Topa, tua itna hangin lungdamna ko bek tham lo in ah, ka mi bat lohnate uh, ka gentheihnate uh, ka zawnnate uh, daipam ma Topa Pasian, ka omna khempeuhte uh na itna tamzaw sa ka tel nadingun thupha hong piaksak ta in. Lungkim mite in Topa, a kiciangtan lo lungnopna ngah ta hen. Gualzawhna tawh a mai kongkhak uh honsak inla, lungdamna bek tham loin amaute hangin Khazih Jesu nangmah in kilangsak ta in. Lungdam ung, khuamuhna hong pia, ka khe hong damsak, pumpi hong damsak Topa, ka damna tawh zong a tawntungin hong phawksak inla, Topa Pasian, tuate hangin a tungah lungdam hong ko theisak tawntung ta in. Ka kalsuan thei lo nangmah hang hi Topa. Lungdam ung, matan suan a om mite zong amau i deihtelna tawh hi lo a, leitung kamsiatna hangin om mah taleh, tuate khempeuh nangawn a phawk Topa nangmah na ka lungdam hi. Tuni-a hih sanah tua mite a phawk a nangmah hehpihna a phat a simna tate tungah thupha om tawntung ta hen. Tuzan hong kikhawm mi khempeuh a kiciangtan lo Topa kiang nopna om ta hen. Jesu min tawh lungdam a thu ngen ung Topa aw. Halleluiah. Amen, amen. Themcik khat sumpi hong dawnsak mate, upate hong simsak, upate tawh nakpi tak lungdam hi hang. I vekpi in ah tuni-a khaici tuhkhop pen 4543. Topa tua lungdamna ko khawm ni. Topa Pasian na tu na tate khangah cimawh meigong tangah daipamte a dingin yupai hong lianpipi hong neisak henla, a million, a billion in a piakhia zo tute na suan le khak khanggui hong hisak ta hen. Nakpi tak lungdam hi hang. Siapa pia ding hang a, siapa na ut bangbang na zang ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta sia. Khut na beng bawk ni. Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw le, nakpi tak lungdam hang hi. Nitak tak ciang kimu kik ni ei guai, siapa hong len phei lai vu.